Ilipoiyo mista olkapeleta fafelo yatu isuti ponoma ole maotifono saboa fafelo alifatalo fatu ya utomashofu fatu mtausi otomatai sawao olfena abla fatalo fatu fafelo yatu ile mamaluo Oleo factoa wale de filemu marsawa le bor fa la bla afio mai tala yao sumai mai le tuas fatalo fatule sumai o tu fa so shawo tala le so fa fe mai ya na lo tu pala sa to yai mavai na bali tua sa boa o kai to malo kia ka to le ai vai no to ia suli ta mai lo ko ba lo to fe mai la lo to afa ta la afio mai patalo fatu pa ia ba lo ta to lu ya tuo Tulo ai taus tu mai taus totore tu filo bwana kisama mautan ya sanafai patulowat yo nao taulagi taulon mayama to be taus no lawa yo soma pule afa foi ya feale ya feita no tusraia maiole faltoi faltung tau tengata tulo ya tasio Ormoju, dengan ini fana semua, patrol cudua, or fat, jauh senauna, contoh mereka, mereka kerja mereka bukan. Bayar lo di lusai tatu mafta. Al tala faile papa fuling cal cumenua, pemain safiel cemalo fapane. Saya ambia masa ini li ulai. Se mboli ai mo sa fifinga o tamaitai ilo na one le sotia se fofola il tafala so yai mo fatfatu taula mlatu le leitula se tato afea la inga salvi taula afa taulai atapuia mal tato so tanga maletua ni fiafi pelo tu silfia Ole malau ti mal favai ole vai fai. Ole malolo tu lai mai nei. E mua le tua. Malawatu mal falalo. Lau sunga fa fenga. Chu pepe. Malau fenga lo paia. Fio mai. Wa tatu talo nei tu la fiafi. Mal falalo.
Whaftai atu le mamano o le tātou atunu ma le au whaipese mo le tātou prelude. Natu o leo wa pai atu se a au whaatalofa au se songi ma se opo whaafeiloa i e peo na tau saunoa le fifonga o le aso. Au liuli se tu la o na si ile itai o le vaatele se i whaeva le tau wha ma le utanga ma toe papaya tili pa ia o le fisile whainga. Ai o te tula i atu le avatele ma le mi ngao te tau wai le vale lei ma te suato le au whaingaluenga te tofia le atua o te taita ia ile nei sauninga. O le toi aso, o le aso tele, o le tausa minga. Ua tula ia Yesu ma alanga ua whape atu. A whaia fia inu se tas. I nasa uia i atea ua inu ai. O se e whaatua i atea. E whaapeo na whai mai o le tusi. E tafe mai o vai tafe. Mai to tonu i ate ia o le vai la vaola lea. Tato bibi i le vi ngā mata. Oh,
o tu se le profeta o sei. Fa te tau me le fa salaina. O le aio Jerusalema. O lo toi fa manatu mai ai le profeta. Fainga poto le te. Ma feliu ai solo ai le taimi o mea te tupu le soifuanga o le tanata. Fa pia foi ma le natura o me. O niso nā mea tātou te mā ofa ai, le mamana o lona au te ta. Wai mwhai o nā vea le mau matua ma whanua. Lafu lemu, whakea ngā fo i whanua lafu lemu, e a vea ma whanua o whaaloa lua wani. Ai tasi li mea o tātou mautima. E tu tupu wā mea, pe a mai au le tofu ina o tātou whanua. E o mai manuia, e a whai tātou te loto maualana. Ma tali tomu ma whaatua tua i taimi wa atofa ina e tu. Ili whai upu lai sifuru ma le ingo le tā upu le nai kua sifuru ma le ingo. Whapene o eti ngai. E whaatupu tele ina no lanto fia fia. Ia ieu. O tangata matiti wafo. E oli i lanto. I le whai iyo o tsubai. O le wha mwe le sili o le tu. Maana whanau na i o tātou maua le whiwhi. O lana fuafuanga poto, ia soifua le tangata. Ina ia mawhai o le maua le ori oti. E o mai le nā whiwhia ma le nā ori orisi. Ia o tātou muli ma tau sisia a whionga. Awa nei ngalo le amatanga o le fuai upu na o whaitau wina nei. E whaatupu tele ina le whiwhia i e tinga. Le ale bingo le name. E iai le whatinonga ma le wenga i te tau o te awhaia. E anto e tōma natu le tau asa mai o nei o tātou tua a e sa ili malo musi sa moa manuia. Ai le te whaingo whiu. O alato miti, ina ia taitai ma pūlea si o tātou uatunu. I le tō whama nino ma le moe whawhawhale u polu. Ai le tau mate o le aia nā mālo te tele i nā taimu. Le mu whai o le tupu se mea whapena. Ai o na o le tau ti ngā. Ma le ti ngā ina o nā tau sa whita i tunga le tau sa ina o tai au. Ua mafu ai. O na o tātou fo lau ni tai o manu. A fu ai o nā langa le lalulangi. Samu a lava o le pēmina. E ulu tō whilua, ma tala anga fo i o le neila me ele o tatu o lala, manu nofo ai. Pai mai le sidi atu ma le lua se lau tau sanga taluai, o le waaia Indian Americans, ma Europeans travelers, a pua i nofo ia nei lau ele ele. Le aise a manu, ele aise manu i. Pei tai, o le taulu mai o tangata paionia o le ekalesia Yesu Keriso la au pa iyo o aso le tai. Ma o lanto wha au le matana nanga, ma vea ma wha o a oia te lanto. Ina ia ma whai o nanga lue ina, ma wha toa nei lau ele ele. Ua afu ai nei yasu. Ma afu ai o no tato o oa i fariseu, ai sa ai ma au nani. Ua tūli ma mai e le atua ma nuia e tele yoa ao mo. E tausi ai o tato whanau. E atia e ai o tato ai. Ma wha tino ai la tato tautua apa apa. So tātou watu mupele, maona taitai. Taitai ia mai nā paionia, e leo profeta lona mua o le kalesia dispensionele nei, lona suafa o Brigham Young. Na o manatua o tali le sua na po, sa unoa ma fisili mai le afionga le whenga whetalai, ia te ima ua ma le afionga ia matai. O le ali le ui o le piwai, ai pei o le ali mua me o saunoanga matai. Brigham Young University. E mate lore le ma fionga ia matai linga fa o mingo le BYU o wa tama tu wai le BYU. E le ia o nga ai fia mata le au fu paola BYU. O le o tato fia ai. Mo fai mo tato tofu. Mo tuli ma mai le tua e tau si ai o tato wai. Mo fa tino ina tato tau tua so tato tu. O whanga solo le mai wanga pa iyo le whainga malanga i tai o tātou mālo i aso la ngafi. Ia o ngā yalo mo whanau Pasifika whape a fōi no whanga au tua le kalesia. O nisi nei o sau noanga pupu a noa na o te whatu mai.
sau no ai le mamanga o tātou taitai. O ele o amanoa. E maoa ele ta maoa haina. Ma naia fo isia ai kia fo. Ma naia leo tamati. Beautiful day, beautiful day. Ila vea ai o se sui au wai, mas au na whata au waa ai le kalesia Iesu Keriso la upa ia aso ina tai. O te whaopopo atu ni mea sa sila si laine ma mango o tātou taitai nei, ma mea sa o lato moli mawima. O loo so i fua le atua, ma lona alo Iesu Keriso. O le misiona le kalesia, ia wala au wina tangata i o mai ia Keriso. Ma mawaina ma tausia, urua isa uninga ma mata aku whaabaya o tala le nei o le whao. O le se puruai, o le tupe e pesoasoani e fausi ai le maalo le atua e whangai. O le fast offering po le tauranga ana poni, ua pesoasoani le e ka le sia ina ia teu manu o loa. Ma so o lama se vae, e pesoasoani atua. Ma una ia le ola tuto atasi o le nalulangi pe afia ngai. Ma mawhatianga, ongi, ma whaala me labe, whaala natu. O nei fuafuanga uma na tu mawai, ma tu matama. E le mo na o tangata o le e ka le sia Iesu Keriso la upa ia waso e natai. Ai mo whana uma a le atu. O soia matua whafu. O mea uma wafoa i mai le atua i a te tantu. E mo le wha moenga i na o tato maua le fifu. Sa ia fofo ina le nei la rolangi, mo oe mau na ia whaatau nuu le wha moenga i o tato maua le ori oti. O tangata matitiba e peo na tala noa le perfecta o Isaia. E o nga tusa maramata upu whaapai, ia loto maunano, maanga alofa. A wau mea e mo whaia ia lea li, o na whaafano ina le poto, ma le oa o le hii na lai. Sa moaia le atu nupele. O le soi fua fia fia. E le ai se mea e si atu na ilona. O le ata manino le nao le taula i atu pea o lau sile sila i le atua. Ma lona fina natu. E matuala matia le na fia fia. I le whaatilo tilo maasai. Mai tau masei. Tau tua mutua. Male le iloa o na tausi o la ta bata pia. Ai a faita tau te tau le pa iau iso wa elu. E ala i whaau au peo na avea i tātou matangata nulele. E le ngata o oe maau o le tangata sa moa au liu. Whao pia fwoi mani geia tu nuu a fua ina e le atua e whaimo tātou to. Tau sisi tu la fono le atua mani malo. Ma ia whatu mau i o tātou kofonga le na namu le leio la tātou malanta anga. Ona mua i leo lo roto i leo i ole. Ma sili ato na susulu whani tu. Ia tā whati nunga. Le pa ia ore whainga malanga i tai o se o tātou watu nuu. Ma tau te tapua ia o tau whainga. Ma tau te langi le pese. Ma pō le whala. Ina ia maali e la o tau sasa anga. Ma la o tau sau samani. Ma tau te whaatau pula bea i te whailangi. Ma talo ia tu mau. Ma tō pēa le whale o tau taina, ia māhunga o whata masuari. Ia tongo pēa awe o le la oso e to tō e whai le sau, i le mutia whana nau, ai pipi i pēa o tā roto mo sa moa le ato mupene te whaiwa. O loso e fua le tua, ma lona alo o Iesu Keriso. O le ananga pa ia, o lo tātou te sosua ni sili. O te ole atu wai, ma whaia nei mea upa i suafo i Iesu Keriso. Amen. Tātou ni i le minga whai, o sa ia le awhai pese, na tātou whai i le tātou.
lo mātou o le langi ua mātou vi ia lava lo suafa i le nei tū la fiafi. Ona o hawa no le lei ma lao lao ua e fo ina ia i mātou o lau whanau. O mātou whailoa i fia ai ma tai o si o mātou atu nuu ma le nei au malanga. Ai me se fo i o le mamalo si o mātou atu nuu o la alala ma papa au i le nei atu nuu tele. Mātou te whaptai atu ai i mea uma ua e fo ina. Ma awala ua e saunia e whaatau nuu ina ai o mātou wha moe moenga. Mātou te whaptai atu mo le tōngiola sa saunia e lo walo pele to atasi. E mawhai ai o na wha maangalo ina o mātou vai vainga. Whaptai atu mo lautala le lei o wha manu ina ai o mātou a inga. Lo mātou atu nuu ai maise o mātou tangata tai to atasi. Mātou tōle atu i lau fio. Whaatasi mailo o nganga i wha moe moenga ma fuafuanga umole nei a fiafi. Wha mamaru mai o a awa lofa. Wha maangalu mai i meo o mātou vai vai. O la mātou o lenga lea mātou te alo lofa tele i lau fio. E le suafo Yesu Keriso. Amen. Ia manatu o lea kua mua au makila e longo i mamate pe o fitalaiga ni ngā te whale. Ua kā foi mako. Aia le vānganga pau i le sunga le whawhengainga. O le tātou whainga lotu sa te penaina i le kalesia. Yesu Keriso la pa ia waso i ngatai. Lalo le teiteinga sunga le whawhengainga. Piso Pepe. Bale au fai pese tu fatasi ale tu matu ona po mana tua ili bao siava no ta tu sia sia ili ta penako ole au fai pese ta ua le kale sia Keriso pa i katai ile la lolangi au ala olona ta matua la le wa fio mai le so e langi na veinga le sauninga fa fitai tai peso mole ta poinga mal sauninga fa mnuele tua ila usunga fa fengainga mau per tofa lava tau tulu ai melo lolo mai se le mau fa le tua awa le tapo inga awa le teitei no lana whanau ia e tau nul tala lei le afe vau se lau tulus fulu Samoa avatuai ma pisiai Samoa il toto masaa na vai taimi ai na wasuluia el malama Keriso le ia i tapenanga nei le so au Samoa wa level of no staulanga lana swalofi o le ala fatu le noa tu bo pole le tru tapen mai lau to tapoinga bal fa lo lava ia tata mai spese fa tele ia tapen pena ia matata no like this si tau vai foi Abar mole lau foi pese a fiatu matau atu tonu foa yo tau la fanga
milo Yo sema na yo se chano wailo
Whamole lava le mamalu le tunu se tō alarofa mo tongia mai e le yo le taiwi o te whātanga atua e tō te awhiwhio mai ai e whawheloa i o tātou malo whaalologia awane i solia le mamalu o tātou anga tonu o lo tamu whai e tau whaatulanga whamormole o sai mai lo tō paia mo lo tō malu se mai au whaatulanga le li taiao ma le uswhalalo ia e ai taimi avanoa e tō te awhio mai ai whawheloa i al teminai a malulu atu e a tau foi le ava mat whaaloalo e whaeloa tuai o lo tatu whatasi manisi foi o tamali o le tunu sa tau fituli tulanga whapalota i le stete nei uta mai se lava le veli neo sa leik lo tatu whatasi ma le tua fine tamaitai tau sala ia Verona o Stasio City Council lana whionga e Fisamanu check Fisamanu Stasio City Council
e la ona ele mita mal faaftai o alo le tunu tamali o le tunu o lo tau pati ma tau sinio i tulaga faval malo i le tunu faaftai tai a fia mai ya la fuatuia i lautou pitola au tumua pule lautou galuega faaftai Mamoli funga. Maya o kapui o kapuia. Maluka ko kapau sili lang. Ya le poia ya le fai ngamalanga. Ya e angeia loko papa le ngai. Maloko fala fasau. Se liwange kumua mapule ka usaili se ava. Aya lo ka ko kayao sil fa. Ya kapui maya li la kamfia asia ka sai ava. Foi Ua paia le kaiao e malaso. Ua paia fale, ua paia fafo. O lewe ua malu maungu, ma ua malu maunga. Ua whaka waka le laia ma le masinga. Lele ua ka oko le aka malu fiki. Ua a koa kingo wa kausili. Lele foi, ua la foia. Aka o le kambo sa moanga ngalo fai mai nga mo ia le kengi o fiki o mangopolonga. Le alo le kuikonga ngo whapelea. Kulonga ia lo ko whau bea i lera. Kulonga lo ko la koe lea. Kulonga lo ko la koe le kai. Ma lo ko whau bea le kai. Kulonga lo ko lefu le fua mai. E mga kua i lo roko i le so le kala fai mai. Inga ao malo a. Pe whakafa ngase o le kupu o whangu ki. I lufi manalo ngā fufua. Pai mai o malanga lea o le masiofo, le kamaikai o fukingo. Malanga kama o muangu kia. E asi le whakafa ngase o le kupu. Pai mai sa whapewhai o malanga le kengi o mele ngangu. Malanga kama o apuki a kolaula. Pai mai o le kaimi lea o lo sale mao, sale sami. Sale lau lele e o lama i le pisa o. Sa! Aisea, whapai o kaimi lea o lo. Leo e kumua. Ia, le whakafa ngase le kupu whai mai ngā ua ko ai ka ngu kama ia. O ngā wange leo kama ua ka alo i fafo. O le maoko le kupu i muringu ma se polaka emo. Whai mai o ngai liwange leo kumua o ke ngia kama e whai mai ngā ngonga mai le kupu o whao ki. Le sai e kumua. O ngā whesili leo whao ki o ai kama ia ka alo i fafo. Ai whai mai kumua mainga. Se o le kama o muangu kia. Ma le kama o apukipuki o koloula. O ngā whapea leo le marelenga le kupu o whangu ki whai mai. Kumua mainga. I o kau whika ngalo maari le. O lea whako a whailo ai kama. Ai whai mai e ka alo fo ia kama o le auso. O i lea whai mai o ka oko lea o mamaenga. A le kupu o whangu ki ma whapeangi le kama muangu kia. Whai mai muangu kia. Saula ia, sau e alu malau muangu kia. Sau e alu malau fuakingo. Sau e alu malau whamu ngā. Malau mele ngangu. Eke a whio i murifusi. Eke wharangolango ia sa kuala e whamai e kausi oe leo rumuenga. O ngā koe whapea whoi leo mamaenga le kupu o whangu ki le kamo o pukipuki o koloura. A pukipuki o koloura. Sau e alu malau muangu kia. Alu malau fuakingo, alu malau whamu ngā, malau mele ngangu. A maku malau ingoa ipu lea. O le whekaiai mauso e ki alu moe. E wha mangaku ai le so. Lea whako a whelo ai ai o lua o reuso. O mangaku lea. Pai mai le kala inga ua afe le kama. O pukipuki o koloula i longa ka mao kau ili. Pai mai le mao o kau ili. Kasi lama le meo ke mga o ainga o lau ngoa ipu. Lenga o le ngoa ipu mai le kupu. A mai le whekaiai mauso mau. A waku lau ngoa ipu o le whamufili mao e ke mangaku i le so. Leo o whekaiai mauso le kai ao le nei. Ia, a o pia whai o ke whape aku. O leo o la langa o whakasi e peo le ngoa ipu o saku pua. Ua bangu whaifo mai langi. E peo le ngoa ipu o sale valasi. O ngō whape le kulonga ia, le pa ia o le whainga malanga. Leo fia mai o lau o fionga. I le whafonga whakalai. O le maa loku ko kasi o Samoa. Lau susunga i le pupari kele.
Oe, o le fala fola uma wale pa i o le malai, makangiu te ngai maleaka, e nanga na mo ke pou koa. Suai la malia koa longo foa mai loa, longa fala fola loa, longa kalanga koa, fa mai a malele fa fonga ia Samoa. E suai koa sa malua. E suai le ainga sa malia koa ma le la fanga usoli. Ai fa mai a ka lo aku i lo loko lua, le makua ia mango malua sil fomua. Ai makua lava ku ia ku langi mangamu laulu. Ai ala la ko singa le pa ia le malai fi faku. O le malai o fa uku ngakangi fa sare langa. Ulonga le fia mai, o la ua fionga le mingiska o fa kuanga ma fainga faiwa. La ua fionga le kai fongo, o le koa kau mua o le maenga fa fai, le fa kua le kua sa mo kasi. La usunga le lauli le malia koa, a oa na ka ngafa o ngafa, o oe o le kamba, e si ma fa fuaka i malai fiongia. Pai o me fioi a inga lua, a inga sa kupua ma la inga sa malia koa, e kausi wa kele le launga, malu falkon. Pai a wala fio la inga o mamaenga, e ngange le mamalu, ya sa ese, o le far lima, o le far salau. Ulonga le fio mai o lau fionga, le li fai pule lau fionga le mkuale. Ya pai a wala pea ma vai kungupu le me fio ai kamar fale fa minga makaia. Ka lo aku lo koko fa ale baulu, unge mangelewa. Ulonga le fio mai o lau fionga le fai pule fa le mamaenga, ya afa ka ko pai o lavi mara fonga o pai le me fioi o ya ku afa ngofo ya la fo fokan la la malai ka lo aku le mamalu ya ke oi salabua ulonga le fio mai o la fionga maiava o pai wa salangi malo sula le me fioi la fkasi ya kui bongo e ka lo aku le ngoma ku ya ko fio foia ke ngange le mamalu la ina sakalava ya ulonga le fio mai o la fionga le fai pule lau ko fa se wa muli o pa ia fa fa malo wala fio o la inga sa pescaro la ko pa puya leoka fio la mo fa soli ma malu fa la iva aya le fa malunga o malo o mga kule kawa o kongkong i fa makai o ngisi pa ia la fa mga malanga le e fa mai e la unga nga ami ko mua mapule o la ia fa so le fa aya le so marka ko fil fainga ili mai le ngai kalanga koa leo fa fe ngai sengaula leo wali kaeo ai ngo pupu wali kaeo ai ngo ngofo wa ali kaeo la fa nga luenga ko kofia le kua leo wa usu fa lo hala le mamalu le fa lo kolu ai usu alele ku mua mapule ia wo mga kulea le foi wo usu ka puai le pa ia wa sua ba vai famu fo mai kulang Saol masala mua malangi salua kanang payor mo sa wala fior la nga makasi. Ko ko fa la makamba no kele. Ya mga kulaw pa yale awa ka mai ngo ai makamba. So nga ku mo pule. Wa mala ka wa le kai malwa fo ki. Ya mo fa pera ya mama mai sa manga. Ka usai ska ka wa. Por fala. Ami le avo lei pule, kai o saminga. Ami le avo lei pule au fainga luenga pa ia le pua wakako fa kasi le so. So se fa ka fa ka longa. Ile
Ya, Samoa wa poko ile so. E lava mangaku ele ko nga malainga le kukula au mai. Fa mangwiki o poi o ka ko vai na fa fai. Yo le kai min ngai ma ko ke ka palo ia so ko wa le poi o Samoa fai fa ke spai le so. Vai tuo la mai peito la fanga mafiona sta studiando con la mama capo lo può fare vai Fai mamalu ka ko fai malu. Fai mamalu ka ko fai. Đấy, đó là mấy cây đồ là pha này. Còn cũng ra đầu pha này. Các phần là của phá loạn. Và anh lên bắt đầu phải lại. Valeu, querer a vacuna, é pá. Agora vai xingamos. Arumai dia kasih baru. Samoa po wa fa so polia kako.
Apa foi o le asa ko fa. Na ko silsila. Aba kaiki se aba le kua se aba le fogo kia. Le wali kaya mai ai ma usfa lolo mai ai sa mo poko. Ya ma ko fa malulu aku. Ol ma fale vai masima. Ai kua fale mama. Diskeke o yuta. Ya, oso falava. Awa. Alô, silakan sekali. Ya, umah sekali. Umaras. Gua bayar kayau beras. Foi ninguém vai ngodas. Ai sea. Wa paia le ku ole ku pole langi malala lang. La son gay ulewa. Sisi dak muor kayau. Wo ma foi nga mamboli la au fonga. Suli va ayo le tua wale sunga kaika. Sunga le kopo. A per paia la fainga wenga. Au ke mga kurgei kayao maraso. Se wo mapue ke sa. Wango foya li seu. Wango foya kia mawalunga. Wa inga farseu mawa maru kawe ke sa. Wa uya se ko fa ma se fingalo. Sa fa wa fa po. Angale awai le kuai. E kali yo ka kumbanga onga. Ele au mawar kayao mana sorngei. Se munga fo langa so ama fai la ku yama. Pe angale fingalo yai le tua. Ai faf kai. Leo ka ko fei loi mga fikau so fu e pe of kalenga. Ya le kon ku pai kea. Leo kau ayo la penga. Maua ku fala le laf. Ole aso salupe. Leo ku fala ngei ku pe vi le tua. Ama ikau kayao mana so ngei le di kayao mana su falo alo. Leo wari kayao. Ia la fainga wenga. Molato fali tua. Wari kayao pa ia mawalunga la fionga kai fongo man mamalo laulau. Pa pere mafukanga. Leo wari kayao. Pa ia mawalunga wa ainga kama foi malaku ainga. Ao seu su falo alo. Fungua fo mai kulangi. Sa olem sale au mua man mamalo fadang pulu. Makoko on fadula. Olea fio aku. Pafa sa ngayo senga ula le so. Fio aku le fiongar. Fon kalayo le moko Samoa. Su aku kai fongo. Ole baenga fire fast. Pole a fionga ni minska fa kwanga fainga faiva. Su aku ki akongo ko inga. Mane malu ngofo a minska na ngolango. La sumai kai fongo kinga mafukanga kinga. Ya ile mangaku ma walunga. Se leo ko ia o kiki la ko lea. Wal fa lo ma walunga, dedi kayao malusu fa lo. Ava sa ko fai mo kai mo ngai lawa. Ava sa fa nganga isu awar nga venga de tua. Ava fa mai nga kum maunga lulu nga fikafi au vai maunga. Ai fa mai ole ava. Nga kupuange yuta. Le awalu lulu nga fikafi le sunga le pikopor kayao manatsu ngai. A se ava foi nga lop sai. Te kui mungua male koa. Kele kalalasi le ava ya Samoa.
E ile avakasi avalua avakolu avafa. Ola fa pupu le vaenga wa umi fakalaiga siaka. Ia ni mga kumawanunga solai. Avang kupuange ngivan punya lava. Leanga lo lou kause ainga malu ya. Ia ainga makapau. Se ava. Kamainga kupuange. Yon mwenga mango fuako. Angang sai sese. Kua yai maunga mungo sala. Se ava maria ma vai koe lau. Pola pui faka maulolo mai pola pui kuisa mau. Se ava ngalop sai. Au mai mauso akua. Lalo nga fuafua. Pengkale ava ngakupua ei. Safoku. Ngai fi ngao. Pola pui ele malu. Kausi bakele. Wa sa fama na inga sa mlau e pola pui le li o le ku. Se ava foi nga kupuange fi faku. Pola pui e kuilangi mga mula ulu mane malu ya sa foku la fai. Se ava foi nga kupuange mkia i kuau. Man malu ya vai singango. Se ava kupuange vai kuku. Kause sale aula. Ia mas ava kause kamalu o me mafu. Awa palaudi. Ya in mangako le so. Ya malofa kai mawaba. Ya sila lo maya. La wa fionga kai fongo. La wa fionga fongo kalai man mamalo fa ngamlanga. Ola au kala yai wa lava makoi. Mo apsi. Leo wa yai lu pisinga selau. Yai ava kungase wa mango fala lei selau. O yai maki maribasa. Selau foi. O yai umare yasa. Selau foi. Aul malai. Ayai foi ma ava ia ma ngaya ke yaso. Ava kupe fia yai ma ko fainga malanga. Apele skala ia la fa yai paso solai. Wa lava makoi. Ya kula skama. Skama faz pe ape wa le spe. Ya, ora aquele avada. Ya wa, amango kofinga la ko kelu lu maringa. Awar ka ku wang kongu ngai kayau. Ya. Kai ni moi manga ngak. Kai foi ka penga wa foi le lofsa. Or ka ku ainga ngai yas ya wa foi ku mom pole mai ku au mala kawa. Ya, apelo skala. E mua men kauksal pa ia la fainga venga o ko suli ba ia le tua wa le ba malai por kala lei la sunga le kopo malo ta pena fe au mo ngias aba le sunga le kopo ya o kile ma o swafo la fainga venga ya aba le por le sunga vai fau le pico mai kai. Ya ava le pu le si kama vai fau. Ya ava le pu le si kama vai fau. Awa ke pole wa fau mo soloi no ma si le ava le pu. Esse vai ver a marurua com o mau com suapa. Aí o carcumang. Ya, sabe como é? Então aí lo mai. Ya. Avale leipu. Ya fionga fonf kalai on malo sama. Fionga pali. Ya, awal le pula fiong al miska, fakang fainga faiwa. Or kama fo ya lau fakoku on mako fainga malanga. Ya fiong ya lau di al madiakoa. Awal le pu, kia kongkoinga.
Ya, aba le polisi ki akong koinga falo mabanga. Kai selau kala aba le punga lak. O sai mai ka koinga o fau masolo lo ko fa lo. Sei fa kof kof sia fa ngamlang. Aba le pole. Ngwa mkua. Afionga ya ale suruia mamlam mo le kuwa. Dan apa dari pule? Ya fionga dengan fkas, ya fionga ya filmongo. Ya fengkale su mayor kai fongo kinga. Ol mafkanga. Ya fionga ya tuipea, ya wanga le ai mafkanga kinga. Ko keleva ai mai le la le ko inga ba ila aku la foringa. Amelia Abel Famboa la wafionga tupea kai fongo au so ferfangi ya slaule masfulu abanga ya kiorkinga ya abalele lesitina lesungal falokus fatkua fonga fkalai sui fonga fkalai ya tili ya ay la wong salauda ya soa ang matfartuale autustusale ngamlang la fionga de asal aula ya cinaya momonga ya sifa so arko ma au maloko mimisia al poli awal pole ya al tinaya liso sia peula ya ya foi se manga awai le se pe oyai ya avala le pu la usunga fitsamanu konsula ya sa ya oi des tak ngara bus ya na fionga ya fionga kai fongo ya le ya Lor moenga le alu kaimi. Ola manga fa soa. Pole anga le ko mau asungai. Le sungal ba ko TV. Kui vingu merkasi ya fi mo lemo. Moi. Ya le sungai ya. Inga asua. Ya mafui mo tora. Faftai fam ngakmai ya oleh abale lepu ya wale bayar ngaiku wauma ya aba yakko la ko fa fo ya kunga faftai mawaba faftai fa lalo faftai fa kupu marfa kamari inge yas sai fo ma ya maweda so Fai mai ole aso male feelinga. Ole aso mole makai ngakila. Ole kayao male so. Ole fa moe. Mai ai lea ole magaku mawalunga. E wa maka ngo fielo ko wala mai. Wa mamalu mapai ai le so. Se wangelo ko sai koa. La fo kaula i malolo. Se yo ni wange ka usaili le gafo le pale. Ka ko la sila fa ile ava mar fa lalo le mai krele ora
Kulengo makumua. Ya le magaku. O ka ko fa kaue. Ela fala. O fa pelea. Don muega. O le aso fingalo. O mai ala fa ko kanga se kanga. La ka le wala hunga siaka. Ele ko yo asela hunga pea. Nga ko fa pia me wa. Le akoko. Ia ko mai ele Laulu. Ya, o ke mga kuwa o ngai ke ngok silfia. Sabo mo kofi. Ya uya uya. Yo la fakara vai, ayo kapo. Mo foi yo venga shiki ka. Ya, wa fa ngase foi penga malanga. Olha aí shiri mga ol falwal. Ko ko ma fa ko inga la la. Kai. Ya, o pa mo se fa pa yaku ya. Manguia lo lago. ese lupi. Ese kusa mau. Ya ba kai. Amlou. Ya ko lo foi le ngai. E fa ya asiaka kumo, dela wa ya kulela ile plong. Ale. Dela ya alu na kala ya mungia la fa kanga ile so. Wa sa fa pe ala la sila o le fonga whakalai o o lau. O lau whaku ai mung kausi. Ia uia. Alo ngā whakalai, mungia la whakanga. Ia uange e se urupo le alo alo. Ia e kofu le moanga i le so. Ia e kāfo le kā lea whai mai, le kia lea whai mai ka kā le kama o alo. Lea ngā mafu ai ngā mo o le kengi o meko sa mwhale. La ula e pou koa e pai lei mai. Palakai, mungia la whakanga. Kaila saka. Olea e seu falua ma o seu para cá. Ué, vai o pole vai mal, camarada. O ape do vai lá uma. Awa se aba, ele não mal por Lea wa e kapenga fa finge koanga fa pele fa kaimol fa mangianga. Kapua maia. Fai la kusi fo. O le upu ai masangi e sabua. E kumaua fa pai ese ne ese fai nga. O fai la kusi. Au lufi ngei kamlau. Au ko le au kusi o le mo kai ngei aso. Ali. O ma ka ko fa le. O kasi ale. Sa kinga o le ai pese na so ngei. Al fa mu yama ma fonki. Vai ka morasi ya Samoa mulago. Peo nga fikalai ro muenga. Ele ane mga olufia fefe papa. Ai ro ko mana maraba nga maema. Ma ele ma bro. Ele afa no biama. Fai mai ele malia fia. Ala fa no biama ila na mala solgi. Dia lele mu ma sauro kia. Dia jogo nga bo kia peo. Ai ma mira rama. Kai va fonki. E dio rai volevo garesse va. E ora por la tua kai por fa mogama. Olele, o mai le si valoa ma le fa kau paia. Oi ala mela le ngai wa laso. Langa ko eu kau ngalo ko se mai fa mangianga ali a mai sko fa mangianga se nga launga ngam lau le pupua Saya pun pengen kerana ya siapa. Bawa kau bawa kalau ya. Awal saya kepilihan lah. Saya muka kuang. Ya ni tanung yang lah, mengira lah. Okay.
misa ai mo famuanga ya na mole ulo kwa hii wafanya kofi ale kwa ya wafanya bema kama yesi kofi famuanga awa iwo ngai ku o marmai mai fawaru so yo eu já canalo o que falaram foi na marama orele wakasile pikinga aleanga awale sivaloa malfakau paia lo makongofo malfalfang ya wakoko pulango makoko okumua ya wa mai poise fa mangyanga au fa ngalwenga kofia de kua anga ile so olele wa i le mangu bolongo le va kekea pe yo fikalainga le ofisale wa paia fale wa paia papo wa sale la welele wa sale sabi ai u kusengi le vai o la inga sa mangi olele wa fai fo ma wa la go Walilingo ulwa fangua awar koi kangu ole mablanga mamalu ole maro samoa afia maya makala maya au o mawalunga ile so wa make kie wa malu kawe awale afia maya le fionga le fonga pikalai lausunga pali ya paia lava le ya maria koa malongo ngo fo vai loa na fa longo ya Samoa af sumai ko har sa ngadua sumai la inga sa maria koa malo usori pui ele makua ya mango maria swa pangua ono wa fika pua ile kumaro le lua malkorima koa mala sala koa afio alo le mali koa lau anga kai la fkalainga ngam laulu mkuilangi mali mamaru ya safo kula fai afio mai le fionga le mingska le sunga kai fongo le sunga le lauli le mali koa pai el farkol wai nga sa mali koa sa kwa kap kwa pua ila ingo mava enga la fkalainga pao fa le limo sa ss Ologo fukapua ile kumaro. Pogiu malfasau. Sao fa. E ala fukalainga la bea. Oe o le li o le ku. Ya o mga kua leo ngai la kai mai sunga kia kongo ko inga. La fukalainga se wa muli. Ngo foi kua inga ya makau kua isa piskama lo ko mapu. Ya mai se le sunga le. Fale mama enga. Kare kuya kua fagofo wa kua makua ses wa kua fainga yango mangakulea karofa ya ale le ngo amakua yo la unga pora pui ai kamar fale yo sa fa yo kapau ka waiku mar sa fainga le kua mongka ya alma malu ya fale aka yango mangakulea karofa ya palaudi kalenga lang aya ainga salanga ya sur fasinga bisalino mayava palauli fale kawanga poko palauli malonga iku yango mangakulea ngai ela la vai lea wa ngai me aya ngale au ya kalenga asaka le wo fa wo ku mangakulea fio maya afionga foi pule o va pe fio maya kamale malo
Malo le malanga manguia. Kulau ngaia lo lo ko lea, mo lo ko kai. O lo ko le fu mai ya. Mo lo ko va ko la mai kai. Wa sau le vaga kiu ko mai le vaga kau. O mama wa lango le vaga fa o folau. Lele o sau fia lele le vaga ngai fiu. Wa malu wa le kau fangu. Wa malama foi ai rungalu le sau fikia le. Fe ku le kapui kea. Le anka oko I kulava sa. Onga. Wa mangu ma wa faifo mai langi. Kulau ngai ale ngo ai por kamalo sa fo kula fai. Wa sao mauli le so. Luk fa moe. Lele wa o ai farseu wa sa ai ma o marie. Wa vai lupe maua ele vai lupe sa. O lele wa fikia le aka o kinga. Awa wa felangu langu wa yao mangu. Ya e fai foa o mala. Ngei wa ka ko fisia fai. Ilangi mama ele o maunga o li lau mea. Yang o mangaku lea. Kalofa. Ile luma avasi. Wa ele kepa I fafo le la wava mua. O le sawaka marea. Awa e kariu ai fale. Wa fai lau fasoa le lava. Ya, fa maruru aku. Wa fa lava ko afa mau kai. Wa vai ole la welele. Wa vai le fale upolu e kaukua kwa mau kai. Ya. Se avale fongo kia. O lele ua maea, mabae fei. Wa e kofi ko fare au ngai pro. Wa e sua kia fo le pai polanga. Lele ua e kopule. Le ngaki o le lau. Maea kau soa le ia re ngaka ngua. Kani au solo le kamaroa faleaka. Kapa ngipo le aso. Alanga ngiaba o le aso. Kapa seipu. Aware la uria le mane koa. Kapa seipu o le fionga le fonga fikalai. Kapa ngipua. Ya kongo ko inga se kulou. Kapa ngipu. Malanga ngiaba wa fainga malanga mamaru. Kaliu maile ngai ku o le malu. Kapa seipu. Fionga ya misa. Le la au nga fausia. E ka kulo sa longa mangalu e fa. Anga ma la kokama. Ma le mamaru ya fali la kai. Kapa seipu la fionga ya kambasa. Le ngai kuru ai. Anga. Kapa ngipu la ufangaru renga de kua. Alu kapa ngipu. Alanga kapa ngipu. Alanga saba le urumwenga. Alanga saba asiaka. Kapa ngipu magyava wale kuru. Kako ngei. Alu lau faso wale lava. Po papau lau. Mai se ipu vai e ingoinga mula ulu. Man fa lalo. Ole so man fa moi. Ole kua onga me uma. Ale o kako fa pegei. Kako sina fai le lofa mo le anga le o le kua. Ngau mangaku lea. Ka lofa le maliu o le li faola. Yoi, maonga ki ngā, maonga pupo ngā. Nga sasa kua se ya o sa kaulo. Me uma. Fa mangaku ya kako mau al faola kanga le li faola. O fela ba kako kanga I kako makau le kua. Ka lolo la le lofa le kua. Le ila ngā whainga runga kofi leo la ko whakua I kausi lea. Pa mai le sikari kongunga ale o kula whale kai au. Wo whai kawinga ngo whapea lea. Wha kai au sa moe lua ngai salawhai.
Fai mai o kai au I kako. Sa wa ma kako furi kuai ai. Kai anga sa wa ma sa mga. Ai fai mai ya. Ora aso ko karu. Le kupu wa kini kupu le vai kau. Le te kuiai. Mare loko le anga ai. Ka rofa. Se nga upu fai mai ko nga I se me asa mo nga mawai. Mar ba aso ngai kumua. E agar ka anga nga le faso ai le ai kumua. Nga mawai ki a fale ali ni ma ni paka e agar ka anga. Ai fai mai ya. Na sulungia I ave maro rosi al kala lele. Ka ngiu fa ngai malaka. Malaiola mga fanga. Fale mau kuangiangi. Ya markaya ole ngai sero pol ka le kalesia Yesu Kristo la pa yo asonga kai. E lua sabas pra pai. E lua por. Ya. Ngalo lo wa vela fala. O mga kulea. O malaunga. Aure mako so aku. Singa kala apu pe lua pe kas. Lo fiona al fonga kalai. Ma lolo wala winga. Kai we kule foi. Awe ke maku fa piko. Ia rofa ya Samoa. Oelo ia ile ki mal kala o me uma. Ia maua so mga awar ka singa Samoa. La wa fiona la ule le malikoa. Ma ko kile ka selwa malo le kau. Fa mai le kala le kua ma fa ya Mose. Mose sa le mai la ngu. Ngalu Mose mai. Fia kau sanga o fea vea I Fas fulu kau sanga o fea vea I le kua longu ngu. Fa menga kou fia le kua Yosua sa uelu ave longu ngu. Kala kwa Yosua ave ele ma mao le vau ai kupiko makanganga. E vale mai kafe. E fai mai le kua. E ronga e feoki koi inga ngai mai ngai ngunga. Ma kanga kale anga ngai ai. Ia koi fa faule le ai. O se fa maro si ai ulea lauri. Malo fai pule ia ko ngalu e mako kapuai ako kele fai aku ia fa fe kai ka ku Samoa wa fe mele upu o me puspusia ila logei puspusia wa o me kalkalai ngei kalkalai wa ia o fo yo sai o fangua ka ia ngale pua le ula wa me singa ma me le ma me uma ya ifo le akua le so ya manguia so ifo kalo pa kai kinga ma lo lava ko me va ai la wali ia io e ma lo lava le malanga fa kai do ko fa kua le lei o ko mai ngai so le o ko au le lei ya ma ko va ai kula lo o ko ka es fa kai ia ole wa ka lo ava wa mai ava magalo le lopo le kua so ifua mai manguia Amla ulu. O lele wa o ifo ki alongo. Lele fo wa ifo malaisa ki al kokianga. O lele fo wa koko I fuloso ki al mai moanga ngai afaleaka. Lele wa ngase ngalu. Ai failo mala poava. Ai fa faki pe maka lolo fanga lele le ngai kuaso. Ai sia. O fanga lele ke ai so wa. Ke ai makangi vale. Ai solo ngalele ia le mafukanga fanga wole kua. Ia nga fa pele o se fa makalanga. Ya mapu ngai lo ko sa. Ingo malolo. Se uliwange se saili. Po ai se ole angale fa le ang kongwinga. Ka ko mafukanga ngi fiaf. Ya salaula. Ya alohia lo ko fakap. Ya mai ya onga ka ko FC faida Ka kai le moenga. Se esel maka ngo fio ngi yaso. Ikele lava malaya ese lava ngi malaya wa ese malaya ka ave. O mga sa ngole sungai le pikopu.
o le malai whapikoa mai le lang. Ka kou whaingoa ia o le ai o le vai masima. Ia, ka poe mai sei whaiaku se ka la pule. Laga ia. A whaku malama le mangingo e mangingo lava. Ka lofa po le a fo i mangingo le sulu le masinga ai au ngoa loa male mapu au. Wa makanga e le malama po le arka ko mea whai. Au le so, e ke whai kau ale langi e kau ia. Ai sea, le ango le aso ngei e ke malama lama le lei. O leo ka iai vai masima. Ke le io e malai ke ka ai ka e si siva ka mai ka. Ai mo moe ali. Au le so, o la mai kaua. O lele wa sila mi yo le lalo langi. E kusa ai po le ala usi sila. Alofa maya. Alofa maya. Nga onga uka kalo ku whapenga. Fe ye lo finga ngalo. Mai se ifa au lo va. Le use. Alofa kalai wha lalo sa le auro. O ke mangaku o le. Sipaskala po ile le whape. O le mai moanga ngai le ki o le mawau. Ka whirika i e le lupe ar ki mali. Ai ka whiri lupe ar kai au. E le aso malaka ko sanga inga. Mai kau foi mal ko alo finga ngalo sa le aula. Mongi au. O le bafa kau ar fa kua i le kua sa mo wakasi. E le se bafa kau e ngongoi fa onge. Le masangit fa bai ar fa kua i le kua sa mo wakasi. E kasi i fe alfangi. Malifile mu mai le. Pale mea ngo mangaku e kau ma ulaunga. O kau ulaunga la warira. A le fa kau faisa ka kola. Ai wi le sa launa. Ya wa lo fo le e pa ia wa male. Wa la ko kau fa la au so kia kau songa. Mangaku le. Ya la pule lo loko. Alo nga kala ya kumua manguia le so malau pakau sa le aula anga le le manguia le aso Whafkai pa lauli. Ia. Vai singango. Whamai o ku lafi o le whale whasau ai le kui mangua. E le so nga si i lava se sa inga nge meange o so wal le vasa. Wa e masangi fo i whakau yasu whapengei. Ai le ave fo ilo makua maala e mafai ai ngo fapea lafo maia. Fai ia lau filifilinga sa o konga pe ke finga ngalo le aso. Pele ai. Ia o ngaka umai la ia le. O lau le fa ko makawakui. Lau ko farkua. Whafkai sa le aula. E yeile kamalo lufi. E ngoia moe whaawowo. Mai ai ka kousa valinga. O lau susunga le whai lau kusi, maa o le wipi o le paki. Sa ka whaawowo a ngi me uma. E iai le ka maloa. O le ala kaua o lo i ku malo o le o ke kausia. I makia ai ku au. E ngoe ya mo moe mausu. Le kai au ngai e whaalongo mai wa kau le iso leo. Ngo o usu mai le kai au i lalo. Le kako whare kari malo. Se yo manga wa inga. Le ea mai aku maunga. O le ele le ngei yuta. Ale ye ka malo a anga voinga. Ya ngai ke si la fia. O lesi fo i moe. Ai si la fia e lau whaku funganga sa le aula. O au o le au fe soasoangi singia o le e whakasa. O le ele lingei, o le ele pa ia. Iuta, o le ele ngakau ngu iai le kala le lei. Ia, o le loku o Yesu ke liso lau pa ia o aswe ngata ai. Nga iai le ilo kad kongunga. Se pauale mele wo kau maku o kua yonga we fai mai o eke makua. Ai pau foi ngā le kula afongo le kusipa ia.
e ese le ka ua ma le kula fonga mua lenga ia e ama I lo tamama lo tina e fa a leva ina yo waso o ke fia ola umi sa le aula le ala le la mako se seu ka pua ia manguia le lua fakau ia alo yo favor o la mako fakau makau ku le fa fikai sa fokula fai ua lava lo si la fia o ngai pipi I kakau au kai miuma mai ngoma lepe fale li o le mali ko nga e oso lo pa nga alo mo mai kasi la I nga I mafai nga kasa I pule le o kakau ngu le so sila ya nga mula ululan mafu angal nga ya saula ia e va ver ka fa ka univa ka eu ai le sa fa le fulu ia sa fukula fai ngam lo udu ni ka eu lai ku e le fan ko la unga sa mai so nga kali ai alo lo fa ka manguia ia le rufa ka ku mua ya manguia le rufa mo ni ka eu o ka maula fai le o ka maula oi Fafkai sa fukula fai. Ia, le bueng. Se le mangai o le whakau ayuta. Le ngakai whakiri siang. Ai ngai kangkanga ia. Nga launga asia kai sosoangi le launga longa uso sa fukula fai. Ai malama le leia. O ke ofo ya sa fukula fai de kofia launga. Ia nge me yange fo ya vakula fo e launga. Au leo ke whakaria. Ia ai uio lea, e lafua, ia wafo, I le mawhai o ngā whasulia inga le malama mo pongi sa. E le ku whakasia fo I le sua au o ma le vai. Alo kou whakau ku mua. Ama ea, nga e koe asi mai la ia le kakepi oa. Aua kakepi ama nge me ange ka whiuka. Lafu aku I lau ko whale bueng. Haftai, ai sale aula. Le anga o lo ko oe. O le ko ai ku ai lunga o maunga ke whekalai foi e se o ai nga siva le lai lunga o peau ai whafkai whalo alo ia se o wafeange si a mako ia ku mua ia o ngau koe fo ia koe le lau whakokanga sa laula solai ia angu sa fo pe ai koe au ngangi mai lauma o le o mga faila ngā luenga. O ko we a koa le ngei maoka I lau whaso polia fo I el kako au malanga. Ia malo fai o le faiva. Ia o feo ia I lau whaukanga. Ia la fo mai e le umi fo ia. Ia el kako aso. Ia mal whalo lava. Malo whaftai masi ngā rupe. O fai pule o wharse la ama le whanga. Ai o ka ua a ka olon mwenga ka ua reuso. Ka ua ko on malai. Kofi oe ke alu ke ngofo mai kwa malo whaling ko esi. Kofi solai ngofo I. Usi o kua o masanga. Nga kuma ulunga solai. Ia madia ia lo fingal. Pio ke fola ava nge yaso. Ile ai ese fa sa ino nga mea. Ka ua le uso. Ua e kai au lasi foi. Ile foi kai au e fikalai. Ai kapua I asi o uso makua. Ai lafo ko alfa alo ya ke oi. Ya o fe ia ile fakukanga. Ya solai. Ia o ke fai ska kala ngi yaso. Ya o le awa nga ka oso ale o ki o lo ko e ka lafo. Pe ma ko foi nga langa o le kula. Nga fai ka o le kula ko ai ka usia le makua ku ya anga. Le langa nga o fa pa ya fa penga. Ai fa kai lo fa lo. Kai o le o la fo mai o nga wa o makua. Alo vai tai. Mai lo fa mongyang. Arupe. Bawa me ke pakaula ai o le ava fakafaka ma le ava kuli. Ka ko mafkan. Ali ai pe o kausi mai lau suan, lau sawan. Isi kausa bon fa makala ku le o menga. Ai o da nga ba o dunga le menga. Asina do ke ka kwa desa o kala ka ko wa. Wargi yasu ya. Naif kala ya wargi ka ya mar fa mo e la una sa do.
la nga so Faafetai. au la ko ma le nganga fa lo Ia o le mea nganga o kou whaakau makau a kuai. Ia langa whaika o e ngā walua o mea. Ia, le ngā ringa o whaiak whapenga, ai whawhikai lau whaaloalo. Ia, sa leula. Ia o leua. Kasi e, si o uso lau moen. Ia o le avea ia lau whaakau wa ai. Mol molia sa kako whaamkalanga awalangi asu. fa malo le muenga o mai kau i le sufi ava asiaka ma ngai nga anga upu komua o mai kau fo i le amakango le launga sa fokula fai ma o pule i e ongo o fefe ai lea a ui o lea o ke banga kua le kala sa le vau nga fauku nga i ka mo le pai va ai le la fala ke fo la wa le fisanga a wangi fisanga le makangi nga sui le makangi wangi ua luka le makangi va ai le la afa sui le makangi wangi pai mai wala papa o ke manga o le kako i ai ko kongo le ai le ngai e ka o le ai o le vai masima e kele o fa winga nga o fefe ai le e ui nga sa o le la e fo laua se usi le sila nga o koe au ngangi aku lea e se lo ka maasi asi lo ka sa o se o fea o iai lo finga ngalo le muenga se a o wole se a o ngangi a o le kai a o ngei a o wole wa sanga ole a o ngangi wa kau o ngangi wa lo fa laka aku le muenga malo whawhikai sa le aula. Ioe, o le malie ia, maka ngofie le whakaua. Ai o tāngei, whale o polu kofia. Au ke kalikongu fo o lele wa akoa kupe le whao. A wā le si valoa ma le whakau pa ia le ngai ko. Mongi a oe. O le fo i wa kau ngau waku lo uloko i lau whaukukanga sa le aula. kai Pau wa lea. Ke mga kua le ka whaakau i Alaska. Ke mga kua le aisa pae o le whaailonga o le mamao le loko. Le ala ngā lea sa a o sosoa kuai. E ui a iso o ngangau. Nga ula foa kua alka lau. Aisea. O e ilo kofko i inga le kalesia. O le kangaka makua. Hai pau a lea. E lo whaku e makua lo soifua. O wa malulu fo le fiafi. Ape a la fomaia se o moli ska ko fafkai o ale a fio ka ke fongo pel fonf kalai male e ma ulunga ka ko fainga mala le muenga le ua pale mai lo sa na o fau kuala te la foa i ka foi fe sui ai le makangi ka ke angia a faia ke mafaia fo lawa o fa pelea la foi le a mai la foi ya le malia lau ki ia kau ka unga manguia lau Aftai sa le aula afkai wa e kadi mai la ko kalo le kai ao sa au ku aku lu mole li o upo ye le mia fa mai e vala au mai e te ona o tali e tuile ya te oe ma o faali atu ya te oe me fangata o mea ta tu te le oiloa fa afkai o le wa e faali mai ya manguia lau ka poinga fa tai le muenga o sai mai ngamla ulu o ile amakanga le ufainga luenga i lau whaakau ma ulo pe wa e amakanga e kau ngase ai malo le whaakau al pe angin akal sa penu malko ya
a fa kausi mea si anga koi koi li ang fa ifolo lupe malia ngalele le va kekea ai si wa feange ya wale kapo inga mau ya le pa ia o ka ko fa inga malanga ya lau fionga ile kai kai fongo ya male fon fikalai alu fa manguie de launga le muenga ya si masuk salo ngia se fa mangyanga ya onga alu fai vale o ko onga ya fa tai mo fa mangyanga o lele sa fili fonga mafua nge le ko fa wa le fionga le kai fongo ma le fon fikalai ma fa ku ngai foi mungyao ile wa ku mua mapule wa ise ole aseu le mongoli ma fai lo inga le lupe le seunga lele la wa fai fo le lupe marie nga lele le va ko kia ya ma wa kasiel fa fikinga ave al fa ka va ma singa lupe nga ki fa le nga ko nguinga la ka ko fe lo inga le ngai ka ya nga liu nga lua a fai o ke apa i kalanga i o kului pae nga mga kulea o kakau ai sea le anga ile fai ngofie le va nga yol sama ngili kai la lase ai fa kuku i ulangi a fai o ke kui fao malai malaka e se ngia se langi musanga o kakau fo i mo ngomea ai sea le anga ile fai ngofie le paia mawalunga o malukawe o ale su mai o kalang sa nga fou kali aku maungol kang loa awa mangu nga ifo ile o kali kofinga le o Salt Lake o le e paia mamaman o ke mo ai kai ala le ku fai koa mau paia le vai o kama awa le ngai kayao ngadi malua wa save yo lolo le seunga wa maki e kiesa wa le ai foi se seu e ko la vale wa lele le wa malu le fa ma lo ngiu ngo mangaku le ngai kula le aso kulonga ia le pa ia o le kalanga sale e susu ai la susunga piso pepe susungai fa fengai nga kaulang o susunga lava I fa fengai nga kaulangi awa inga ngof ainga papa ainga faifa o susungai fa fengai nga e kaulima e kumua mapule iku au mala kaua ainga le kai malava funki au faya ku foi o pai lava awa le moku kele mangua e fa penga o pai e kausi a fio kapa au mainga awala ko lako ngaluang kausi a se pai mawulunga le awa sua malvai fungua sa ole malsala umua malangiu sa lua ko ol fale ula kamal mungokele ole ofia o sa moa o poko lele wa malu maungwai mau maluai dengan yaso le ka ko felo inga ole ya fio aku le paio le fainga malanga le fio le fon fikalai su ole ainga sa mali koa malau soli ai pui e mango maluasi fangua su aku lau dia le mali koa ol kai fong ol vai nga fai ole pai ala valea wala ai sa ku pua mala sa mali koa kai ngange le fal kolu
o le sunga lava lea awa le li minska. Minska whakoanga mo whainga whainga. A fio aku, fio ngai riki a kongo. O le pai lava lea awa, minska lango lango, le malo sa moa. Lele, a fio aku le kai fongo, o le mawhakanga tina. Malengo whako. Ai maise o le ngei au malanga. I whale o polu kofia. E au a mōni mawinga ngei aso. O le asa ko ka sa kako fekusi ai. I siukila mo lula. A le o kako silfai. So kuli pa le a whakwhaka. I lumo le ngu ai le o kua ngu. I ngu au ai le o ngu pō. I maunga au. Ai le o maunga o diu lau mea. Kia o kaulongo, ai le o kia o kafa. Vai lupe maua, ai le o vai lupe saa. O ai ui se ko wha. Ili nge yaso a wale fiongai. Ili kai fongo ya makai linga. Ai maiso el pa ya mawalunga al komiki. Fo e wha ili kau. Ili a kua mulong finga lolik. Le so. O pa ia ma mawalunga aisa. Lele wali kaya o ai. E pa ia mawalunga al kalanga sa lea. Wale suo sunga I whawhengai ngā kaulangi. Ali kaya o le paia mawalunga o kapa au maainga. Ali kaya o le paia mawalunga o le awhia o kupu makamali I o kako akungu. O ausu whaalo alo whale upolu kofia. O ausu whaalo alo le mawalunga o le mawhakanga I utangei. Whawhikai lau kaupule. Whawhikai le mawava. O pa ia masa o le kaiao ngaliu ngalua. Au fa solo mai pa ia le mangokele. Au pa ia malai kele ma malai o le vavau. O fakule ngae e o maloku mau mo kumoya au. Lalo ifi mal fa sau mal falo ma vaenga. Au fa solo foi pa ia o kumua e ma fa ngau fa yaku. O pa ia esploka emo sa marie ma vai ko lau. Ma aunga mangu au sala. A fai foi o ke pa ia le mokele e a pule ongo. En fai ngau fa pe aku. O pa ia ma malu fui fak. Lalo vi ma falkoi ma ki ai ko au. Fi ngao ma vai kuku. O pa ia le wa fanga I ngei ku lao le aso. Ia awa lo ko fa ma lo mai. Lo ko alo lo famongi e kusai o le mako kuku la au fai pe o ngai ai ngai mafkanga ia o nga fa pe leo sa mako fa makalanga e ui kai au sa mo kai au lua ngai sala fai pe o ngai kalai ai ngam la ulu kasi ngai kumua ele mafai lava ka ko fa ngalo ngalanga ele mavai lava ki apolo ia ka ko ka miuma e lui ka wai lo ko soifua mo so mako wola anga ngau fa ma okio kaiao ka ua I o le kumu kaiao ka le lei kaiao le la mosa o le kaiao nga ko ai ka ngui ma ka ngiu fe ngai maleaka e ka ulima e mango maluasi fangua ai ku el ko o sa fukula fai o le kaiao le mekokisi kaiao nga ko ai ka ngui fale u mo kuangiangi kaiao e ka ulima e fuki maua pau ai ku el ko lu muenga malengo fako kaiao ole kalesia ka koliko nga ko ai ka ngu malayola mga fuanga e ka ulima e ke vanga mo vai fale ai ku el ko sa laula ole kaiao ole kalesia aso fiku kasilia kaiao ele ufai loa ele nga ko fa mangak ole kaya nga ko ai ko ngu singave mo ko kuwa e kaulima e el falkolu makuisa mau ai ku ele ko o fakam malolo a se kaya ese foi ele kaya o ngei
O le kaea o le Ecclesia Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. O le kaea o le alenga ko ai kaungu i whaleaka. E kaulima e mangule leua ale maulu ya ai mai se ole ko fa ko i whaleaka ai ku ele ko ole one man gang ale le ku la ia ole kai ole ku ko le la mua pesenga olo o yai le malu pa ia ole kai ole ngei pe o ka ko ye ngei e uso la le ai ole vai masima moi pesenga le ai ole wa fa ka ua le wa kingi ka wao yai ele fai ngā malanga ai sia langa ole ai pa ia ole ai pa ia langa ole kausi ele kamol kala le ia o nga yai leo le mako kal kongunga le mafuanga ngamla ulu e kele ka ual mafuanga ole ka ko felo e ole mako wo o mai ole a manga ia ole a manga ia o ngai ka ngaka sio ka ko kungu kupu makamali ainga makapau ayale kala leo fa fenga nga kaulang se yo mako wo mai ka ko ke miri king of akas ele nga kailia ole asufa ngau yo ka ko pepe ole wa makang savant ole fa ka usang ole ka ko fast le wo la ko ya fa nga nge mako fast olea wakako wo dia le fa ka usanga le kama o lau ko nga luenga fai le aso malaso le lafa ko se lengi le wa mafu nga kul fa nga malo awale pumongi o ka fa fefe le sa ya o ko a ko le langolango ingal fast ele ko la fo aku ku pe ya o ko le wa mafu ai e ma ko kele alo le ko la le wa mafu ku la ile ka ko fa nga malo vi ile ku longa lofa molonga lele yo fa pe leo sama ko fa makalanga ya ka ko walu ia ava wa mai vai mangalo ava ile lofa molanga lele ka ko pausin wa ko usuka ya osamo aya pasi fole na isae wa ko lio le masinga popolo wa fa festa mai se maula wa wila kama kale ngenge kele wa so kuri po ora wa wa kala ma pausi le mafua mai uko kele wa kala ma pasi ngale aso ma tamo go ura ia ngenge mangole ba ketea dolamba ka yesuai wo ka ye ko wa mo fa man ka ye ku ya ku ni pa o le ko pe le fai vai ako akupe ke ka no fonga pe le ko sa mo e mo mo fa papa se o mo vai papa ya o papa ai sa la malu pe o ka ya o ni mo lua o le ama kongo lo ko ka ya o mi ngo ka ya ko ka ya o le lo fa ya o le yo le lua o le ko ku ka ama ya está o fanama la mai sabo ale ko tu falo pero yo le kala de ellos ka ko que na apa ile kuwa maro wa finangalo au tu falo sabo wa poco no ko ba ko ule ba ko fai fo ya ile mai mangalo ai mangala le ku mai kano ole lupe mai mansinga le ku ko no manganga le ako mala malia ko funga dia ole apa ile na Uou! Usiaba passo so. Vai curar seca, vou morrer com a chamari. Au maia! Ya mangufa e famailan! Kau ke lau sunga kai kai a sawi.
So, kau ke la ua whionga le whawhonga whekarai o le mō ka whongo Samoa. Ia awalele tua. E se fwoi langona ne yaso ni ai. Ai pa ia. Foi le mato maua le tatu taulanga le na pongi. E se foi tau. Le ngo le o amu taulanga le. Le o. E ne taulanga tau. Ngalo lofa malo tu. Ngalo malama. Ngat langi ala espiritu. Ya, le o mato langona mai sam. Paktai mo me uma. Manuia ne yaso mo tatu fa me moi. Paktai no ula unga. Paktai siata mo le aba. Ya maloa mo ne yaso. Ko me mi. Kau ke na ua fia ngore kai fongo le mai ma fau fai el paku kua e kua Samoa ka. Ia o lea ua malere le fionga i le fonga whetalai. Ia a wherelei loa manusina ua sā manu vale. E iai le tamalo le itu langi lea, le itu a ana. Ai ngai tai e ngoi a ifo pō. E whe mai e pō a o ifo. Ela na ifo. Tumu le whaaloalo. A penale la ngona le tai au ma le aso le nei. Le pa iai o lau whainga luenga te tofi e le atua. O leo au tau su i le tini misala sala le whaasolo manongi ma le tui vewe. Tātou te lafo i le atua o lana pule whaaso i fua. Whaatau nu wale wha moe moe le so. Le pa iai o sa mo na poto poto le pa iai ainga. Ainga topu. Ainga nofo, ainga papa, ma ainga te whaiwha. Tai nane whalau polo o tō whinga. Nau na uto e whao popo al whaafitai atu le fionga le whongfita lai. Whaafitai lo uto wa fia mai. E a mana ia lo mātou au wasa mai wasa ia. Fia maua se maafitanga. Lo mātou tali tonunga pensau no atu le whongfita lai. O sa mō le ainga. Ulu ngafa mai o ngafa mata vai, ma mudi vai feta ia. O le nganga le nao le tai au ma le aso nei whaafitai whaavano ino o tau taimi. A wai le ese mātou ono nofo i whanua. Ese le sa mōlo ai tau malele. Ma nofo atu i vasa e fia ma tau tu atu le tunu. Whaapelo se tala whaafitai le tua,
whātau nu ulau o le wha moe moe le so. O ata inga ia maupu matala o nei aso. Wha manuia mai le tua mo tātou o masoi fua mai manuia. O lau amo le ngei ngā mulau. Kau ke lau susunga le au sosol. O ia kia kongo ko inga le kare si au mapu sabo. Ya. Ya aval le tua. Le kua o le whawhanga le langi ma le lano langi. Le kua whaiva venga ua. Pai o whakaungu man manguia ka ko lau rua fsira whae ngia fiafi. Whafkaire sau whainga le pai o ko sunga e kopo mwharkua. Ai mese fo o sau whainga i sunga e pleskenga o parangesi mo nako wharkua. Ia ai mese le pai o e karesia. Ma malo sa mo un whai o kako poko poko mai ngai fiafi. Fa malo whaftai e kusai mo loko wafio mai mkana mai au. Ia leo maua kako whailo inga. Wa o ke ngofo i whanga malo sa wai. E leo whanga malo kukuila. O mako i whanga malo e senta i aile state. Ngā ngā e maunga mara ngā ngai for maunga. E lua wā roka leo ki kausia o whanga malo mua mua whanga malo lua. E ui ainga whapea lo kofi ki a kongo ko inga. E rei whapiko mangu i a kasi. O au e kausia ngu. Kausinga foi leo e karesia mamong. Mare e karesia piko siri renga mongi. Ole, o ke whawhekai rea kua wau kūrau ele i ai o tā. Ua ouwa aire vai masima o rea kawhea kua aire soifua whare a nganga le lanorangi. Whanga ingo le upu whare a nganga a wāre soifua kau kua le lalo rangi a koa. Wau kiro foi mo o kau ngu mai le kaua uta o lo momori a kuai ka mau a inga wharekinga. Lo whapengo wha ka mau a inga iri ka kua kuku. Wha maa lo whaftai. Se iau kau ngu sa monga o mawhawhau rea. A wau ke kau kingo aku pa ia o le karesia. O ke ni liuro ya o kou pleskengro steak. Keren ka ko mafkanga. Manguia for ngai fiaf. Ya manguia na marang ngai faftai. Tau mawhale le tua. O le vanga o maaliti. A se i mako whakau kua kua maasiaka mga mnau. O le vanga o whakau whailo o whawhai mai a. Ya sale aula, aua. O le whai se i whapea la uli lai o le vanga i ngei. Kalo sia ya umak ngei meo kele i mak. Ya, mole aku le whawhai kele. Sunga i whawhai ngainga. Malo mo le whi au fola fola nge yaso.
le wa longo I kingo makangi le lei a wa kalinga fia longo fo I le ngei kai au ngali ngalua lau ko fe au moli moli malo launga sa fukla fai af kai kede mole launga ngi yaso siaka ya ile ya ngisi pa mo mo ko ele ko fo I waenga nyei ko mafkanga yo ko malu lava fa alfa lo pol ya malo foi fa kai tanga fai ka lo ke vai aku le kai mai ale kamol ko sivi fa ngo kai kai lu malo le sui do ka ko mai lo ka ko ngalu lue fa kas ka ko kas awal ko ka ko nga e fa kingo ge me o kofi ma ko le ko ngai ya manguia ka ko ngo ya soifua avalele kua ya manguele famoe penga yel ngai as o ngai u kai iva suma iva psengel fast kasi al psengel le cha pipi or kalmongi nele skala kawang yai e molo ko silfia e lua langul ka ko fua ele mumu akoa le ai melang mo Paul me ka uai le cha pipi ole angiangia ole angiangia o langu ngai lua awa kasi al fua e fua nga ole fa foi la ko fai nga malo ele mangaku le lang moanga oi le wo mai le ai ole fai nga malo le ala lea o lok mai ko kolua cha pipi le kongole le afiel ngai ya ole anganga ngai wa mulunga veve mo fongo o ngai ele se mulunga veve e lo fa Yesu fas e lo fa Yesu le cha pipi e lo fa Yesu ya ka ko uma ya ole moko nga ole makongo fo ngai ta kai wa fio mal fa nga malo lango ngai fa mo moi ya manguia ya malea le kua mai kali kumunga samoe e mafuonga sasale ava fai mai no soli ele akali o pava la lo sa foi leo kangalo no pava yo na kala fa ngamo kangia le fai mai no point wa ye kangalo le kali o pava le sasale lo la foi o que ora kama ai le makai o mai tu malo ngale e su mai la au le mali ko ai la ngole ko fa vai malai fa ku mo re saka e la makai o mai tu malo ya la kawa o lo mai ngoa o le fa ko le lo mayaba yo mangaku ne ya so la wo pio ma ko kalai mo fa malo le fa ko yo kiu ke mo pai ba wa le fa ko kai no le mo ko mo sa mo o le kakalo ya uku mai langi la ko fa la o fioma o la sunga la u le mali ko ya ko la ko fa yo vai malai asiaka oi fa ye ku mo mau so finangalo awa lo kui makangyor le oi ko mau vai ma fa fai mau so finangalo por fioma mi ska swimming ska e mai so foi pulo ka ko fai malo fai o malang mai ya ngiel ni so samo Kau ke la wo fiona ale we ko e se o ka forma ko kama ya lau abale le tua waftai lau fia ua mato maua nei maftanga matanga fia ya mo le silfia le tato wafia e lo koe pōma le e lo ko silsila mai
Ia o au le whakau ko ofu pai le tanga whai fast. Pai ngā pāloka le kiki lan ke ngei. Ai au tau silfia. Le fi o akura auli il malikoa. Kei mi foi o le alo ako mo le whai ngā pāloka kele ale aku mo. Ia o au le sikanga kau ke moni mau aku ngā. Ma whailoa i malauli. Mai lauli a keu ale. Sa uia kako o sui malo. Ewa le lau ko inga. O vea ko le alau. E va ve whenga whai. E whasa furu fiku sui gai o. Va whenga whai. O ke kau aku ala ma le ami o kongo leo. Le la laku lau. Ale. E whai va venga le kua. Ia wako lo le alau. Ia kakia mai lau fingal. La ua lunga ngā makele i koe whailoa. O malpa loka. O makwai o salambo le anga. Alua ia leo mako whainga mea mal mako vaenga. O vaia kua. Ile ai. Umai mauru kai minga o walua ile kule. O lea lau o kalikongu ngi. Le whaka sulu mai avel maa malamba ke riso ya ka. O le nganga la e fia ka wakia o kou kemingi. O vaia kuloa male alofa e whenga malo al fast. Kele menga fola al fast. Ile a kungu. O au lawanga o koe foi mai a lauli. O au o fia sau kao e vai pal bia mai lauli. Ia. Manga o bia lua vai koru ale. Koe ko koru angis. Amaka lole ngalu. Sau ku. Sau mamau. Lal menga o ye. Makua whainga kāanga mako wōl wha masingonga. Koe o koe whai pāroka. Ia lewa mai le kōrkat. O mako la ko kōru. Kōru suru lima. Wa mau ailu vaenga. E mawhai el pāri mia ma whainga malo. Ma koe sui a koe oba kula whango. Mawhai el kau pāroka aku gei. Ma sui o mami isi mea mgui el malo. Ia. Kako whainga pāroka lua a whenofu luongo. Ka kālo aku. E iai whangau ko kai ka koe kulai mai. Wha wau whainga malo a wale maguia sa moa ma le ku. Tai rua bai maguia. Le tua. Whaftai le walofa mlo wanga le lei. Wa mātou whailoa ai ma le au whainga alwenga. Sunga le taitai mo lātou whantua. Wa mātou whailoa ai fwoi tupu matamali. Ia mese fwoi taitai whono mal mamalu al maftanga. Whaftai fwoi wa wharitua matausi sa wao matamaitai. Ia mese le mamalu maklosi al maftanga ke utanei. Nganga fia ma le nganga whaftai wa tātou whailoa. A le nganga ma walunga. Ma eu lo tau wanga le lei. Ma eu lo tau ma au. Se wainu malia si o tātou atunu. Le whafonga le whionga whangutalai. Ma le whionga le taitai whono. Tupe lafo atu. Lafo atu le taimi. Ma le aso, ma le masina. E ati ai lo tātou atunu. Me le whaftai teli. Whaftai lo tau ma au mo lo tau wanga lei. Ia whapena solonga le lei ai sa moa mo atai au. Ia manu ia tele le yasu. Sei fua ma ia manu ia. Ia
o ai mo ni na sai mama do vai nessa o que le o mai foi nei na faz vai a fia mai e deixa não matou mai mal corpo aí com bastante ano acerta vai foi na vai foi lá ya wa ese manera se acabó na ya para nafa mahuto e man tuaia ya matanga mai ang tama historia ita la hoya ta vita le na fai no lo uso ina na le na ya dove mai ferta mai ya ta lo fa se no uso se ya e pa penale so dove ya un son ya un meglio refuo ya la ya no na lo fa ai ai ma maugalo le lotto no fie le una Não há variação. Valele tua ele whangaloina tātou whilo inga lua wherusu ma lua. Sa vangana whitalai ai tui loma e whai masui o le tātou ainga. Sa tau sa ili pe tau mafa tanu vasa, pe tau mafa lesi tanu vasa. Te lele suinga tui loma. Na wala au atu tau tai whono ina o tau nuu le mātou wa lele i Samoa. Whai mai. E iei le melo utupu. Sau no. Sio ta maa o tui loma. Wale toe o fulan moana. Wale toe whaasolo mumu. Lo walu ave iaila na whaasolo matua. Whaasolo lea. Wape maa nai a tele. Toe watu malesi long. Wa sui lon suafa ya misa. O lea lau o a tatou whaasanga. O lo tu mawala laulan moana. Tu maulalan mumu lona winga. A le pepelo ia tuiloma. E pepelo tau tai fono. Ia whaatai. O lewa e misa wa fau me uma. Vi ia le tua. Whaatai a siata. Whaamalo lava. E le tau te ua so mua fale. O oe o lesi to i longa. I tono Samoa. Ina wa whaile matou awa mua i Brisbane. Sa folfola ava ia le matai e suafa ia namu lau ulu. E lua ona matai. E matai mai fui mono. Ua matou fiu e whaatali na sufi ava. Alua luai. E o maile la unga i fale la tai. La inga taua ana. Ua le fia la unga. Ai o mai fo. Alua e ale la unga e lua i tūla. Mali i tūla na folfolai ava tolu i tūla. Leo tanu atu. Tasi ale la unga tātou ele lua. Wha umi tau whātau. Wha kupu sifunyo ava. Manuia. Kau kena wafia ngafongi. Ya, agora ele tua. Da coisa cule, para foi mamlanga. E mas a ainda vai tapar, mas foi o corpo, o cheiro, o forma, meu boia. Mau a fa vai se foi. La uli el mane poama. Malo la fogo, mata fogo. O lego fa lua ko vai. Ele meio tá. Ma o mar ko inga le ya. E cha pi maleni de la fi. E ma o inga mo mausu. De mo kisia le la fi. Ole le ko mai wa ba kala mu. Ole ma ko kakala nganga ngapura uma siaka. Laki fa kawa. Ia pero para ko nga fa kan ko pe po si
Ai o la familia aku filofi le ko fai ngamalo, le katu fai ngamalo. Le ba e ba fa fai fa ko kua ile kuasa ho kas. Le o bo mai. E o fika laine. Fio mai. Le o fika laine ai kai sanginga. O le energia vai masima. O ma ko fa mo yanga. E ko kure vai ngamalo fas. Olá, valeu, meu irmão. O la ngā whangua ngai e peange. A le whasuao ma le kaulau mea. Ai whawhikai wa lea kamun ma lama whasuao. Wa lafo mai ngor kai au. Le anga wa leo fwe lava pese polisi wa moa. Kau mo le lei ma le laula i o le fiati. E ieri ngai kaimi ma le kako mapukanga. Bi ia le kua i langa whasoa. Whawhikai kele misa. Fia le mawhauwhau. O kalako ingai au mana ko langa mo lia kaunga. E kalama ai usu makolo. E le peki ai le ngofo file mu ma le ngofo whaarwhangi o Samoa. O ingei, le ua mako kau mai. E sele maanga ia. Wa le kusi lima. E au male mo. A mabai makau ai koe vivi i le vemela o le la. Whawhikai kele ko wha moli mani. Mako o mar fia o leo so fo leo malanga le fia mai de fonga fikalai mar kai fonga fa kai mo me uma fa kai launga ile launga ngamlo launga ngal ko inga ma malu ngau le kungu mal ka ko fisanga inga o ka ko fonga ava mala fa fa kai fo ile wa kalia fo kuanga ngamai o ya misa a wor se ka filia la ya whawhikai a siaka e wanga o le mea ni wa e lau ngā whakoro ori o le aenga whonga langa mlau ya malo e kau kuanga o le singi o le wha moe o le whiarwhangi le ier kako ainga o le whako kua le kua sa mou kas ya karo si e ia ia whalala le malama i le whao sawari awangi kalalupelele le kangaloa ma le kingouli ngai laloaka sanga yang ele lo fole ku so i fu mai muir ka ku mafka e lau ava tau mawharere tua. O lea so, ia lea wa nalangai mangula au ngau kangi puei. Sa kakangua makapu kakaru lea kua pe kua mangia. A are ange yasu. Lea wa langai lea lofa malanga leo lea tua. Pafkai lau sungai le kai o saunginga. Mo le folfola ngi kai au na di malua. Tai de pai la whainga luenga ma ku fatkua su mai ma kala mai au mai se foi la ufionga pestene ia mal komiki mar ai ngange sa mo poko kupu mai e kamali fai launga ia mai se foi ia le lo sa mo poko nge ia su fa kai kele ko anga lei fa kai de manga ku mai ka whainga malo ia leo mangia nge ia su ia mangia kele ka ku fa mo nge ia su alo fa mai de kua ia kapu ao inga
lo ko soifua ma se mako ola ia o ka ko mafuka ai mangia nge yasu. Singamo ba kayo wow? Right. Listen up. Lau avalele tua. Afai tele la mantou faafetai le tala sa leo. Tama na fa sau o le tala le lei ua sala. La ngola o tau ngā luenga o lo o tau tutu le vao le langi, male lalo langi. Fe so ta iai tangata male tātou watua. Faafetai ma la o tau ngā luenga. La mātou te talo ia utu pupuina ma utu tuli pai manuia le langi. I la o tau ngā luenga, la o tau ngā luenga le manuia ai le whai ngā maloa mai se fōi. I o tangata Samoa e te tonu le nei tū lalo langi. Faafetai le tātou komiti. Lau fionga tai fono o le anganga faafetai. Mo le sila fia le tātou au fia. O le fionga tai fono ia matailinga. Na mama senga mai ale primary school. Ma o i le secondary school. Ta silea whaia onga sa tauna whaia onga le matematika. Paula leo le mata upuna le silia ia o matailinga. Ai o tūlua. Mea leo te langanga faafetai. O lea mātou te tau mai. O lea tū atu i le foe. Ia se tama whanau o vaisingano. E le ngata o vaisingano. Tasi vaisingano lua. Faafetai mata e linga. Faafetai lo tele. Ia e mai se fo. Ia o le pa ia e le komiti. Lau suitai tai fono. Ia male lau lau. Ma lo faafetai. Faafetai fo i le tātou. Pa ia o le tātou tū malo vaisingano. O le tawa i atu e tele nai. Ia, tama whanau fo o te funga ma masoe. Ia mai se fo o le toa lima. Ia, o safune. Lea i tu tonu o le tātou. Ma tu whaafetai lo tau loto te tele. Ia, tanga ia nei lunga o le tātou social media o le Facebook. Ia, nai whai am update mai tātou. Ia, i ngā luenga le whai pule malana komiti o lo whai. Ai, voi se mea e tau te whina ngā le whai skou polo keki wala auak. Ia, o le whaafetai moli mori. Whaafetai ai lau whai pese. Ese le matango fie. O tau ese fo iota langona i leo lau whai pese. Le tau su e isa moa po fele whana nau ai angelu o lo whai ale ngā luenga. Lea ole nei e whana nau i uta angelu o le langi. Whaafetai lau whionga le taitai fono. Ia maise le taitai pese ma le tai pese. Whaafetai lau tau leo mombosi ma le matango fie. O lo vivi i ai le atua. Whaafetai tele. Manuia tele sa moa o poto. Ia manuia foi lea talanga ato le whai ngā malanga. Whaafetai launga, ma loa foi le whalu polunga. Soifua mai manuia. Au almea ta o ke whai aku i leo mamurau. A whapea i kua i le kōmu. Ia mā kōne i o mai whaka. Kaua kau i mua tanaka. Wa kau arau kere lea mā wheo sofi i umama. Ma whewhe au lea. Nui ngai bisa lea. Kau rau mea, kau rei mua tanaka. Ya, oleh si bea, pakai langsung ada di kop. Orang kuau ulu ikingo, maloko sahabat dia.
Wa ai ari bele sa o tu. O le la tiki e mai. Sa wa mai ko. Ma no kai. Pa wa ai o tanga le o fia ka ukana ya tu. Ya wa me ngabo te ai ni. Ai fa fe kai o le na mo o mai o mo. Foi na malanga para foi na malo. Mga kuwa ito may nagpapusin sa para. Ay, kuya ko po may para. Ya po mga kuwa ka na nilay, kada ekaresiya niya. Kung ekaresiya niya, ya po kumaya sa isa mo. Buang-buang ka, huwag ko na mapa. Yan niya, ekarosaka, ito nga maro. Ikaw buang nga, maupong. Ikaw lang mo ekaresiya. Dalam orang mungkin kali dia tidak pernah mahu tahu kah? Ya dia tak kuat. Dia mungkin lah mana dia menaruh suatu itu ada. Aku kapai nak kerja awak. Kau kira wafia wa makaini. Oleh kai oleh mana pa fire pa kuat dia kuasa mo wa plus yutare. Hey. Ya. Abale ale kuat. Oleh diingat mafafkai ko mau dia kuat. Nawala mapule fa sosoa malo mga nilay. Lea waka ko kesil fa yai le mga fikau or fia male oriol. O lea waka ko kalamoa ile aba fa de ngana. Le aba le waka ko swalo fia ngai fia. O le aba le ama kokoyo se samika i New York. Ile afe baru se lau ko school. O nga sei mai leo malai ko nei papa ma ai fui le vai masima leo wa anga ko ngai ka ko afiafi fa mangianga la le asor ngai fa mangianga le ngai o le fa mangianga o fa mangia ya o kai o le ka le sia ala piskua o ke fa mangia ko le fa na malo ai me se ra ku le leo ma au mai o ma le ngai afiafi so fu mai mangia Piu bakar ya bang. Apa dia tua? Dia tua. Apa kalau dia tua? Dia lama. Dia tua ya sama pok. Bawa bakar ya bang. Bawa dia tua. Saya lupa kalau orang lain friend. Saya dia saya bilang. Baru saya malu. Sai suba te tai saudina suba de copo no portfolio de aso con familia de ali e foi to tani watch foi na plan papel de aí com a lei mano foi na plan aí no suma de telefono lauri patoto mano foi na malo aí chute fai bele le umo fai mo tato chulu aí foi to tani watch ya ma via foi na plan. Wow! Mo pro ko mo makiwas pa bertamo.
Pasama dia apa apa tahu ke lo fio atau mas, wala kio mari wala siapa yang membuat kita berada. Ia le awale ale tu. Koe manga e tangi kau kara sa bunga ko ia no popo. Wo ko faya me sili ma wo ko bang malo. Ake ase ka fiki do do fa me lo le alu wal pa unga awat ko suya. Al fakala nga Yesu yo ko pe masima. Yo ko anga pe mas. Wa ale anga mas. Alo so ka blang ko me. Lagi masima ma ko. Ko masima sama lang masima la samwa. Ile onga kenen masima le mangwer blang. Ya emang ako lele wa mai ar ka ko fa moi wa avor ka ko pero in o vela por para ya la kwa ko le msir ka ko fa moi ya au le ka un manga ye ya e mo ya ia malo faftai ia mga kolewa ko falang kai fa momoe o va o sus foile awa pa fungi lolo yo fa sau peki mamangu le li kayao fa lolo ma le usu fa lolo ale atunu fa ftaitele ya fa molmole tat committee tape ya tato faili saudi mais tato pese ya foi faz na malo longa mos na secone ya o faz longa tato proclama ole ala fatu momo le avnoa le fiona te telefono fiona laul el malitoa fa pitoa bota tole na yasu ayai mal fatala ula fa mal mole la fiona laul malitoa se introduce mai fa kamla ai suyus fono se e fa fonga sa mo yo la to tiute le mo to fono ya lona lua la mato fa so atu waleva ona fatali Samoa kile tulanga le nei fa fonga foile malo mo fono mai se tato malo o le mato manaonga ai tele Isaunoa o mama hotel New York le mela yaile le konsila o Samoa mato te talo sangaina tula nei i le west side of America e fesoasoali o matou tagata ono maotele o le tarasaga lenā ai tapesipesi mo sisikone o tou tapepepena tatofoloa o na saunoa lea i le lafioga i le tatefa
Lewa mai au na tapelu tanga fena blana basi fena ole tua ole afaita tu taro ole fa solo lo le mo tatu tamo ftanga ya ole to fa afe mai le sauranga al telefono la usunga kopo bishop Svainaya e sia pugloa se pur se fa buria tatu tamo ftanga amaya ole lau tasi lua tolu fa lima fa solo tuloa fa mole tasi lua tolu fa lima bolo Sofia ole plate ole puna lua lau ole puna e suma oe o mai ai lau tau maftama ma fa lau Bishop Svainaya Matote fakta ya tu le tula mo maela fu fo mo sabi no le ras. Matote fakta no te mai so fo la le. Fa na la ma te tai ma tu ma lo sa mo. La matote le atu la fio le familia ya ta ma fa ko la tu ya mesi fo ya fio. Autorità. Nelle mostre si malos la tu fai na blama. E fai una tautu per tu di Samoa e tu ma fa tu. Ma lì a ti la tu fai un tu te li va tu fai na blama le tu Samoa. Lei tai fai na blama o ele fai uma refiro ai me Samoa a minha o mato a fia meta mafa sabia mo mato o committee e ia fai um bose a minha e mato tino ao ona pe ao fio to ele pe mato tai ele Samoa a tu sura tu le uma
le suafa o Yesu Kristo. Amen. Ya alolo iteno sua alubalo tatu watuno ya fa solo tuloa tulauka alobole lolo utasi dua tu na fahamu lima ya solo tuloa wewe tatu ya watata maneno pia tatu faini wana tofauti kwa sababu ni kwa tayari Oh
taifa. Lau ono fitu valo iwa sifuru ya tala watu. Tasanga atu ya whakapole malo le tunu ona whaapiapi le awale kitonu o le leo mai au tau mawhitanga ia tau tuanai na ia whautau te rei ia ongi saralaus tau mawhitanga aua pupole o la e lava o tele tapenanga ai whakapole lau ono fitu valo iwa sifuru a fio atu tau sangat foi mamano tato tununga maise aiwa tau mamano pere tato fai amlaga ele fa no tuo awone solia mai tau mafutana na tato taitai ya abu mole awone mano abela tickets Mane plates, ngai rumah le lau mai lau tau mafutana. Awani alo lau tickets, mane mole. Oh,
alor mali pen tali go sua ia so atu male sfutasi sfulua sfutor sfas fumalilima laulau afia atu mai lau tau tamaftanga alor mali pen tali go sua vatu pe malanganga ole falalo maleloto maulalo tu sai mal tatu proclama ne fiaf ya ona tau fai vatu ona o taimi o tiuti ya maise o fa moe o papatino i sol nei e taimi ona fa dia tulea ma vatu fasala watu fa dia tu fa ilo atu ole e ia so to tot au la Sunday au lo taimi o tatu fa fiafia Yesua tu o laulau le ma vatu yai lo suafa ya o tatu tau sala ia inu ai le a fiatu to maftanga ya awani to se ve wala to fo la le wa su sia va civili fitelenga msanoanga le so e pano faya tu le to tau sa ia tatu walta ma se alpai e ala mai fanga mlanga la manino Samoa ole sa foi Samoa wo uma na fila forno ile toe ya awone taraina la to foi la unha ile tato la unha umi na tula ya failo mai ole matu to sala ole fiona la uli mali to sau mal pese alu mal fa fianga ai to tuna ya fa o to lau tau seleni ya malisua fa lau tau sala ya tatu fa solo ile fa pena mal fa lava Just looking out.
tasiwatu maftai montatu to moftara wala baya numela tutoa tulala usufiksu ba sulima lwazikulu lwasipatikasi mwalo mwatono mfano lipa mwono lwafitu lwabano lwasio chosu matuku ya pasolatu bayangele afio tatu malo wani numelo tutoe afio tumelo tutamofta ya pelava na ufanyachu ilitendo fana ile malo wakati wa afia la alafuatu abatu na mnoa ile fio telefono unanisa ile show amaya ya ona fa solo lo leo tatu fainga to sala ya uto utagie mai fa sala nga ile faingo fie ma solo mal file mu tatu fa moi a fingalo e fa to sala o leo to si sila mau tatu to sala ya la fia findai lau fa ptoa ya ona sua tule lau la o fa bonbole fa o ya lo suafa malafai afayo manatu e te fio mai e fai lava sa fa lolonga fa tanga te tusa ilo sotanga i mamalu fai pule ya e fingal mali die o le fia findai po fa lava alu yai e o ma sele ni al metasi le no to fa silatu wa fio mai committee ina ya til silatu toi tulanga ya o le melea fa bolbol balu le tunu ya tulai mai bol fasoina tatu taimi ya ole ya tia ul fas people fasolonga lo no winga ya e sua tu yo fao yo o na mai le fasal lawa ya no fa le o tuale o tatu fa moi tulai maya ya bol fasoina tatu taimi fa lo mai tau sala we malanga mai bana tuai ne fiafi ya no fa solo le fa pena fa bol fa tai lo fonga la ul malitoa fi mai o te tulai le ava tele ma le whaaloalo e te tauai e soli tuina le paia ma le mamalu o lea wa ta oto pai aso i le maota ma le malai nei. O lea wa malia alangi le aniba whaafua ngalu o matangi. A wa e tupu fo i le tufunga le mataisau e tau samaanga. Tātou sunu ila i o lau taua. Ai avel whamanu mal whaaftai le tua o ia o tātou maua iau mai o maloi le so. Manatu lea o te le ito e sueia fue sina o tua o ito oto Samoa. Ta wia ina mātou whapoi vangana ina nei sala le mātou ngangana. A wā lea e maluta wee le talasa lea. Na sunu ia ile ala tawa. Na sunu ia ile ala fua o Samoa wale tua malona finangalo. Ato aiti no le tama na moileana ina wamaea o na tātou momori la palapo malo. Tātou te maia le lofa tu no le tua o lana pule au au. Ua tau wai manu le tātou tai au malaso. O le foi ua o fola le fala wale pa ia o ainga. Ainga tupu, ainga nofo, ainga papa, ma ainga nta whaifa. Tai nane e fale upolu o tofinga, to tofi o Samoa. Samoa na lua, a watu tuila ma manua. Ai maisi le pai o sua ma le vai whanua o fo mai tulangi. Sa ole masale amua ma le launiu na sae lua. O pa ia popo ia Samoa ma upa le solo mātou te manatu. Ela ia seisi na te toi fua ale ale ina o leo wata oto a ia sa wale tātou tai au malaso. O le a whai alo leo e whai mafonga tau momoli. O le a inga le whatua tua i le tua Samoa utasi. I le fionga le tumai tai pālimia. O le tai fo i leo le ainga o whatua tua i le tua Samoa utasi.
I le whainga malo ua e Filifili Samoa. Mātou te tau a veina le tātou atunu le nei fo I vai tau. Le fio atu le fionga le pafonga fitalai. Ia fionga ia papali tele. O whātumtumunga whātau ngai o le tātou malo wa le fio le whamsintusili. Fonga fitalai ma le pāle mia le malo Samoa. E whai ai mātou e whai masui, o nei whai ngā malanga le tiri alu mai, Samoa I uta nei. I le nganga lava e fia maua se mafutanga whape nei. Mātou manatu e le whangalo a fia I sio na vau. Ma e le whangalo fo I ala ngata I lunga o papa, ma ala o vaatele I lunga le vasa. O na wai urfai ngā whirwhilinga Samoa, ma ua se e le sāfo lau Samoa. E ala ilana mālo whirwhilia, o tau aveina le whai ngā mālo li nei vai tau. I le nganga whaaloalo, o whai ei mātou e whai masui, o le whai ngā mālo, mātou teo mai, se I whaasopolia Amelika atoa. I stete fia o lo lala mapapa au ai Samoa uma. Pa ia I tupu mai e tamali I whai launga. Whale tua matausi sa oau matamaitai. Se ia o le loa loa Samoa na lua. O bato malanga mai ei lau whianga le whangwhitalai. Se I tūblai ane lava. Ia e leto e tau. Whalupeina. Le whawhanga te whitalai whirwhilia le nei o le nei pae inga. Tini tau wao I ai la ingo le whatua tua I le tua Samoa o tasi. Ia o ia la anofo le toa o le sāfo lau o Samoa. O le fionga ia ale I bena ale. O le sui mai whaleata wha. Ma e leto e tau wha matalaina ua utou si le fia uma le tala wha solo pito o ale. O lea ua tautino le so lo na nganga wha maoni ma le finangalo ma le tō whāle nei tū malo. Ia o tō whā tau stupu. Tūlai mai le lango pai lango sao a wāl whainga malo. Ina iati na e Samoa le mea ngata ai lona le lei I lona te mauainga. Le fianga ia whale mawainga titi mai atafua. O le sui, o le tu malo a le pata, tu pai lalo, whale lalo. Ia ala whalawa tuna o le tu ia tua whanofo. Ia le tu malo I ona tu langa whalupea. Ia e leto e tau whaafuluina foi le nei tamali o le tunu. Ia ona whaiva alo filima wa whalanga maia. Ta longo le tama whanau 11 tau tua toto ia Samoa. A wale whalaulo inga o whalanga maia te tonu o si tātua tunu. Whale aliri lua, e whianga ia mai ava, whui mono tito, ia alpa ia lava lea wa salani malo ofsula. Whirwhiria mai fo I olona I tū malo, I whainga palota ina ua maea, whainga whamsinonga, ina ua maea le palota tele le tunu. So mai ai, ma le whianga iau nasa I ane, o se tasi o sui tau bao le whainga whirwhiringa le palota lua afe rusu tasi. Peitai, wa vea nei maia ma pule au le tātou puloketi miliona. O ia leu whirwhiri le tātou whainga malo. Ia, e nate wha tonu wholawina le wha tūlangana. O le tātou puloketi miliona. Ina wale manuia le na tamu whai atu le mai le whionga ia tea peato. E tau ave le laitu malo whasale le anganu me le wha. O le whionga tia kontoina, sui om tautu se wa murifasi. Ia, o sui o ngā e maunga numele lua. Ia, leo matopu ea le leila na tau tinonga le aso le nei. Ma o te fo ia tu loa, handcuff ma le lima, a tai tai mal tato malu malu pe senga baptisto.
Peia wale lava ia tamawa inga o le tia kontoina, leo fie presidente toina. Ia, so ai le, sui o vai singano, numela mamua, ni wava, malolo eti, ia, se tasi foi nei o sui televou, tau si le fia nei tu malo sa tu lai mai foi ro ruai palmi o sala fai, hionga le aloli ia va ai koloni. Ia ole ngafa foi lea le fionga ia malolo. Ia suri lava tau manava wa le fionga le aloli ia va ai. Ia Masina Lupe, Bekesi, tenga ia lulmuenga, o lona tafi awa so swani na malo mayel palota. So si le fia ia o le tu malo le tumu le awata mamai o le tunu. O e na iai uma to finga maurulunga la tau te vaia universite le langi ma le lolangi. Ia au nei me uma na ifo alfu iniu le lapalapa ina ua whala la le tusi a hof so swani o sunga ya Masina. Langa ia tule mai o lea lava e whalele le furu masiri whare tau tu o palauri o le sui pito sili a lea nalai titi o le mato malanga ia e le te tau whaeloino le toto o vailoa o wā le paia o le nofo apule ta mafo i o lo tua iai le whetalainga ia ma le whautautanga i tonu le tātou mautofono solai le tātou sui le nei mai a ana numeltas o tamali i umanei e tofu malmatanga luenga o loo minsta lango mai lato nei ma alo lato lango fatasi i a fionga i minsta ia a wal fatino ina o lo mato valawina a wasa moa lo mato fatasi male maftanga tina o tato wa ingol fatu tu ile tu sa mo tasi esel maftanga tama esel maftanga tina o le latou matafa ioi ia o le vaia o me uma walo matou whaalelei ma whaalaudelei atili ma whaalaudelei atiti ta penanga uma na matou la ei ofu ma lava ma whangu whamanongi ese ma whangu whamanongi turi te moni ia o mea na lo ngafa ma latou e vai sau mai le awari lele i o e whainga luenga ia momonga o le pele le ale ia o le fianga i le so ai o le faletua le o le faila tusi ao o le tato vaenga fai fati ia va ao fe oe o ia sei fa muli male ai o le faila tusi ia tu le mai fartua Masina Lupe sa le aveo ia o le tausala le na o lo tausia le vai o Masina Lupe ia lisi le fionga le fartua wa le fionga ya pesolai tu siupu wale fatasi mai ma le fionga sui fonga fetalai o no lo tapo ia faiba wa leo ina o le tato mo tafono ia lo mato malanga mai malona fartua tini langi au paau i pola tafua ia o lo fai mato masui o fai malanga ia masio to lua fa pele tupea ia o le tinan na tamaiti le fionga ia sua Steve ia tasi foi o fai lautusi o le tatou aiga o le faatuatua i le atua sa mautasi ia e faamuli ma le ai sautala i le ao tusitusi i le tatou vaega faafafai le fetalaiga iā sa le aula vaoao salu kasi lava le faafitiga o aleaga i le taunuu mai o sa le aula i le tatou aiga o le toe faafoʻi i lea lonofoa o sa le aula auā le faalaga maia a le tatou maotafono i tia fau ina ua ave se no fo inga lena umanei
ua manatu le nei fiafi le paia mal mamalu o Samoa o lo falepa i uta nei. O le aunga le tili alu mai. Ono le langona e te tau lava o na mato wo o mai. A tato mai tau le talafa solo pito. O nei wa tolu tausanga talu o na tau mawhai le whainga malo fau. E tau a vea si o tato utanu. Vi ia le tua i mea uma na tapena. Paua leo la mato tala. Vi ia le tua i mea uma na nasaunia mo si o tato utanu. E ui lava lau tau mai tau watu e le o whaingo fie le ala. A lo iai pe le talitununga o lo tau muli ia matau mua le atua le whainga malanga le whainga maloa Samoa. E na nau lava ina ia taili pe ai lalo malo. Matau si le fi le mu ina ia aua nei to iai se pe au e langa. Po ni whaafita au li ta tau te leto e mana o mia. Aisea, leanga watu lau malo Samoa. Le malo na whauao whaupoe o tato matua. E ni o mato matua ma ni o tautua a sasa ili. Sasa ili po whetua iai. E sa ili ngā malo a tato matua. Sasa ili le toto masaa. Sasa ili le wheainai. Sasa ili le whefudi tuai. Sasa ili le mautonu. Sasa ili le kaloka whapangota. Sasa ili le taavao le ala ma le taavao le sami. Mana whanau ai lava lo lato soifua. Malili wai tupu o Samoa. Matama matina o e sa asa ina. Le ngasuo le taeao i le maua pule. Pasolo mai ai i le sailinga malo tato matua sei tau mai lava. Ina whapea atu la waki ma mo i asi amani. New Zealand, Britania o ese. O ese atu mai Samoa sei whatulo na malo. O le vi inga le na, ma le whamanu le na, e tele tala e le lau tala, e tele fo Immanuel e tu longolongo. Awa ana le ai, le sa iri ngā malo le na. Se manu whapenei po feo tātou whalo lo iai. Ai peo na mātou whaiatu. Samoa malau tāpua i mama watu. O le ala leo leo mai o le whātua tua i le tua Samoa utasi. Se o mātou moli atu le nganga whaftai ma le whamalo i lau tau tāpua inga. Whafetai lau tau tatalo. Whaftai lau tau alofa. Whaftai lau tau la lango atu. O waile i whaingo fie. I le i whaingo fie le sa iri ngā malo. Se manu. Se manu lava sa erva. Pe tai sa mau i mai pe o mai lava le temine nei. O le whātua tua i le tua sa mau atasi. Ia tātou talitonu i le tua ina na whasino manga. E sao ai maau. Mata oto i le angatonu le whainga maloa sa moa i aile tai au le nei. Maua manatu fua i nei le aso le nei atoa i aile whātau sanga. Talu na whātu le whainga maloa. Ia maato ai le tolu tausanga. Talu ona tau ave le whainga maloa Samoa. Ina i tala whasol pito mo le toe mana tunatu. Ina ufafoa le vaenga whau whai. Sa mato mana tunatu i se aso e te tau ona amata alo i ai. Lea na whiri ai. Le aso mua iuni e whai ma aso whanau le ainga. O le whātua tua i le tua Samoa o tasi i le lalo langi atoa. O se aso mātou te manatu e te tau na whae longa le lei ono le aso le tātou tutu o tasi. Sisi na e ai le fu o sa o le tonga o le atunu. Ina ia sa o loto tangata o la uma Samoa. I nei ma le lumanai e tupulanga whae mai o Samoa mo le lumanai. O lea e wha manatu ai lava i Samoa i le aso mua iuni. Ina ua mai ale tolu tau sanga. Fato ato e fai leo se asfanau ina ua mato teritonu wa mata na sei ma o malie le fai ngā malo. Ia ua mato manatua ia ua nei fai me whapito mo na o Samoa lava ia.
o lea na tapena ai le malanga le nei e ui Naomi au mato manatu o lea mana ia o loutou nofo atu i nei le nei tafo le lalolangi e matou te o mai pea tātou te celebrate whātasi le whātausanga le tolu tausanga talu tau ave le malo ma le whātausanga talu na whanau mai le tātou pepe o le whātua tua i le tua sa mo utasi. Le stala lo ia le tātou whainga malo i whai o malo le aso tolu sifulu o iulai i tausanga lua afe lua sifulu. Ta pena i leo le tātou whainga palota i le aso iwa a pelila lua afe lusu tasi. E lima sifulu tolu sui sa whaulu mo le whailanga palota tele le tātou tenu. E tolu sifulu tasi sui mai salafai tolu sifulu tasi sui mai upolu ai lua sifulu ma le lua sui mai salafai mo wai le lima sifulu ma le tolu. Sau le iunga le whainga palota i le po, le tā le valu, i le asoiva o aperila lua afe lusu tasi. E se fulu ono sui mai savai, ai se fulu sui mai polu, ma wai tātou lusu lima o tātou sui na manu malo, ma le whainga palota tele le tunu. Lua afe lusu tasi, mai tātou patpati. Mai o se tala wha solo pito le nei se whainga malo mua whape nei sa moa. O le maua se whainu mela te le whape nei. La tau te ngaia se whainga malo wa fast food tausanga. Talu ona tu la i le foio le tunu. Pei tai nā sao tau sisi latu. E tasi le sui na tuto tasi. Lua sur lima le chapipi. Lua sulu lima le whātua tua i le tua sa mo tasi. Ia ona fina ngalo lo leo le fionga ia tuala o le sa tuto tasi. E sau e vea masui le whātua tua i le tua sa mo tasi. Ona maua i lea leo le whainu mela lua sulu ma leono. E ma whai ai ona whātua le whainga malo fau. O te tonu le lua sulu ma leono sui lea. Sa iai vaenga whai na sa vavali mai lava le amatanga i mana o la tau te fia wai te tonu o tau pulenga o le whatua tua i le tua sa mo o tasi. E taitai mai i le fionga i a valasi rua pito whanua SNDP pei ona o tau sir fia. Mai na urufale lo le SNDP le fast. Ia ona whaamuta i leo le SNDP ai o mai whaatasi lo e tau ave umasui o sui malava o le whātua tua i le tua sa mo utasi. Na umal whainga pālota lua whelusu utasi. Ia ai whinau whaamsinonga sifut. Te loa le sa tau mai tau matu. Se fulu whaamsinonga na whinau. Umal whainga whaamsinonga na se fulu. Ai manu malo mai ai sui e to ono foa mo le whātua tua i le tua sa mo utasi. O la tau nā le fionga ia lamutia manu, o le wa avea nei ma minista o talonga. Le fionga ia fui maono te nina o le sui mai whalalupo. Le fionga lale la latu le tofaya mai avatito. Fionga ia mavaenga titi mai atafua. Matanga loa tele o le sui o sanganga. Ia malita maitai e to tasi e to matanola. Ona maua i leo le whainu mela ina ua maea le whainga whamsinonga. Tolu se fulu malilua. Sui ua iai le vaenga whawhai. Na maliu le sui o ngangai whamaunga no mela lua. Le tō wha ia vaele pa ia awa iona. Whai whainga pālota lai titi. Ai malo mai lava le sisui il whātua tua i le tua sa mo tasi le tofa ia foisala tu ione ia o ne toi tu mau ai lava lea al whainu mela tolu sifuru malilua. Ia ua whaifo isi whaiunga al whaamsinonga. E toi wha se ese le tofi ma le fionga ia sunga ia to matanola. Ona o fi naunga uma nei na whai mo lo tau sirfia. Ia tau te vai atu lava
whaamsinonga le tai au, whaamsinonga le awauri, whaamsinonga le fiafi. Ona toi se e mai lea, o le whainu mela o le whaatuatua i le tua sa mau tasi, i le lua afe lusu lua, tolu sufuru maltasi. Na maliu se tasi foi o sui o le palemene, le tō whai a tapunu Nikoli Heng mai vai maunga tolu. Whai la i o le whainga palo talaititi. Ia o na tūlai mai ai la i o le sui o le whaatuatua i le tua sa mau tasi, lau timu ia o lese va ai. O ia lea, ua avea nei ma minista tupe o le tātou whainga malo. Ona toi foi la ia o le tātou whainu mela i le tolu se fulu ma le lua. Mo sirfia le tātou maftanga le nia fiafi sa mo uma iuta. E uma na whaatu langa le whainga malo ai pangalea o lo whai pe finaunga. Mātou te o atu le tai au i murinu e whaatau tō mātou uma o tapuni le wharfono. O si o mia uma le maota ma le malai tia whau i pau o mea. Whaasā tapu seisi o mātou na urwhale. E lai seisi mea na suru iai. Tā ngā ilava e tau mawhai e sa ili au wala whaatu la fono. E ta pena ai le whaatu wina o le malo sa moa. Le ngau lalo le whaavae. A mawhae le whaasuru li maso e le i whaatau tō ina le malo. O whaalea o ngā umo le whainga pālota le atunu. Na whai le lua afe lusu tasi. Sa o mātou nauna wai ma le pulu ma whauwhaunga tuli matai. Ia aua nei vale tu lima le whainga whirwhiringa. Sa moa wa uma na whai ni tongo fiti. Alua e tā ofi ai le tō whaa sa moa wa uma na whai. Pei tā i o le aso muri laiva o le whaavai o le malo sa moa. Ia na mātou whirwhiri ai. O le a whaia laiva i le malai tia whau whaatau tonga o len whaatino. Le sa autou sila o mātou iai. I le tau a fiafi o le malama o le aso. Ia ai mai ai loa o na whaatino. Le whaatau tonga na whai. Pei tā i ele ingata i na toi o hoi le whaamsinonga. Sau le tali le whaamsinonga. E whaatu la whono ina. Le whaatau tonga na whai mo le malo whau. Ina ua maea hoi le nātu langa. Ua sāwa vali le whainga malo la whaatino peita. U mātou watu. E le whaina mātou urwhale le fio. E se le whainga malo tuai. Tolu masina o tilei. Tolu masina o whaatali whafo le whainga malo whirwhilia. O umana whaatau tō whaatu la whono. Ai sa tausi pea le file mu. Se ia o la vai tau unga ua mai le mana mai le tua musu musuina. Ua tau no ese. I le mai ai whato auru whale le whainga malo. Mai a apelila na umai le whainga whirwhilinga. Whato auru whale le whainga malo ia iu lai o le tau sanga lea. Lua afe lusu tasi. E ui lava lai na tuai. Ai o le tofi ma lie ma le file mu o Samoa. O lea sa sa ili. O manatu ia ma langona ia sa tupu ifo Samoa. Tau lava na tātou to tu le to o matepa le ata. Ina ia o tātou mautinoa. Ele i whaingo fie le tātou savalinga le nei no fo inga. Mai manatu o le atu sia i tala whaasoro pito. I upu whai o Samoa molu mana. O se no fo inga matau tia le nei. I le fina wina o le pule. Po feta o toai mo le whainga malo. Ui o lea. E vi ia pea le atua i lana taitainga. I ia pea le atua i lana tausinga. Ma le mea tapena mo le atunu. E le iai lava se maa na langa. Po se toto na masaa. O nei fina unga uma sa whai lava i tulanga whaltu la whono. Ma le taua ma whauwhaunga. Ina ia sa ili malo. Mosi o tātou atunu. O whaasolo o tātou whainga malo. Mātou te tāofi foi Samoa i uta nei e leise me tasi e lilo i lautou vai.
e le faingofie. Le faingofie le mafaufaunga ina ia vave na ngangau mata le la au. Ia ngau leva na whafoefoe le malo le whāsu tausanga e le malo le sa se ein fo. Peitai, sa mato taofi pea, e se al taimi o le tangata, e se le taimi o le tua. A mato sa iri pere loto maulalo ma ngā lue pea, e iai lava le laulao, ta ua, foa i mai e le tua, e mai e le sa ilingo le amia tonu ma le file mu. O le wha ato ina nu mela e mawhai ai o na wha ngā ioi le malo, leo tātou wheloa iai ma le tō whai a ale, vena ale, ma le tō whai a tuu, ma le tō whai a mau. O la tau nei, wa ato ai le tolu sifuru ma le lima, ma ato ai lo ma le lua vai tolu, e mawhai ai o na wha ngā ioi me uma, i le tātou whai ngā malo. Mai vi ia le tua, e lava o leu tō whaafonga mai le saunoanga ale, e se ale taimi o le tangata. E se le taimi e saunoa ai le tua le loto le tangata. Sa le tali tonu ale. O le luatu ngā leo ale le mātala e le i toe popole mai ale i atea. Ai ina ua mahea. Ia na toe fo i ale vai le mea na tafe mai ai. O la upu muri ale, toe a oe, tamali i e to tapudi no le vao noa. E to loti munga. E na si sira lol me fe au si uma ele si au ri le koe. Ui o lea, ia lea ua tau tino e faleata. I re tau to e fisiringia le to wha tau stupu. Wa le whamunā le tuku fia i le pēr ma vai te ngutu. Ma au te fia wha sisi latu. Tātou ainga iu tānala na mawhai o na mātou o mai. Ona ua atoa tino le tama na moe le ana le tātou whainga malo. Ma ua mātou teletonu, o le whainu mela lea, e wha tonu umai lava tātou wati na e o le la whai. Nā tau te sisi latu. O tu la whono whau, o tu la whono tue teu, o tu la whono tau wha sao sao, ma le ati na eno le tunu, o sa mo le tunu, e wha tonu i ona tu la whono. Mai vi ia le tua, i te tonu no fo inga tasi, a e maua lua vai tonu. O le whainga malo, ngā malo le nau manei, e tonu le whano fo inga, lua sfutau sanga, pato apa pai le meta o lua vai tonu. Alale mea na whai e le tua mo tātou, ele i atoa se 5 tausanga. Ele i atoa se 5 tausanga. Ai tātou tau nuu le whainu mela e mawhai ai o na whatonu tonu fo lau le malo. O le vi inga le nā ma le whaaftai le nā sa moa le neitu lau le fiafi. Ma le ala fo i leo le mātou o mai. E mo mori le nganga whaaftai, pa ia ma malu se tātou watanu o lola lala, ma papa au e tā whai fia o le lalolangi nei. A wafo i ele ese le Samoa, no foi Samoa. Ese le Samoa lo lalam papa au ia tunu mamao, ma tau tua apa mamao atuai. Ia tato manatua upu, wha vai o tato matua. Samoa le ainga, e lena o sa tunu. A inga e whelongona i whasila wha i whetara noa i soa lau pule me uma. Ma tato matitiva whaafsanga. E iai le tae au ma le aso le nei. O mato teletonu wa atol fatau sangol tamo fast. Wa atol tato whainga malo. Wa tatau lona mato o mai. Tato fiso tai au wa afale nei no fo inga. Si o tato whasoa mo tato teletera noa. I mea uma na tau tino atu sa moa. A ole i whai al whainga whiwhiringa. E le aise i ota e tasi o upuna o tautalai le tunu. Ele o tau mawhai e whaatino le teimire nei. A ele i tāle longo le nofo inga nei. Paula leo le anganga whaaftai sa moa ma le tau tinonga. I le tau a whainga uma ngā luenga ma mea uma na tau tino le tunu. E iwa se fulu ma le 5% mea wa uma na whaatino. Ma ele ni upu e vane ai wha masino o tau.
masino o tau nei mita seisi ngā luenga. Albi inga ma le whaafitai le tua. O le fōa i mai tele loto tele ma le onusai. E rei whai whain tātou whaangalo le taimi o tui le epa ma le chapi pi. Nanga o le to tō atu nei uta le whatu le nei. O ape vesia inga le porkiki o matai au. Tātou ainga tātou al tunga mau whau. Ma o le fisota inga le nā. E lea mai al porkiki e vevesi ai le atunu. O le ale mea mātou tau atu te tonu o whale lei. O afo i mea te tau na mātou atu e whasao. O afo i ni mea mātou atu te tonu o le lei, whale lei atitu. Whaftai tele la tu loma. Ia o leo tau maiwa e se e le vao a inga wa le pai o la intawa ana. O lea e wha alo le wha tua e le tua sa mo tasi lau tama. Lea o le malo sa moa. E au ia ina atui lau tau whai pule. Ai le sili le nā le mātou wha alo tui ana. Ai wha aftai o lea te se ei mo mātou mai tau pēa lo e tui matangi olo wha file muhina o le tunu. O le mātou fo i le te talo ia sa moa. O lo alalom papa o i lalo langi ato i lungo le Facebook. O lava nei taimi o le tātou misa i upu. Lava. Lau le te talo au maua maisi o leo. Ia i lato uma o lo fai pēri. Ngā luenga le mafau fau ma le mi ngau. I whainga ma lo filia sa moa. O le mātou talo. O mai atu vasa o ta filinga. Lava taimi o furtua inga mai tātou. Whai le malo. Tau te whiwa e whai. Ao lau tau vai o tō pē manu o Samoa i le whina ngalo le atua. Ao le mātou talo nā whaftai tele misa i lau whionga laon whausia. Ia o lau te talo fō le nā. A lau te whai lau whautuanga le toina le anga toina le sia uri lai o. Ai le leilo o atu wha mamlama o iutare la puna atua i le tai a fau. Tu whatasinga o le atua mo le lumanai. O poloka la me uma na o tau sisilatu. O le anava le tātou a inga le whātua i le tua sa mo tasi wha mua tangata anu uma. O lau a inga, o lau atunu, lau tū ma la wanga wha nganu, ma lau nganga wha kerusiano le tātou mtawha i oi tau ave whātasi uma lea. O sa moa, o le atunu fili le tua e wha vai i a te ia. Ma e leise si wha vai sili atu i lo le nā. Tātou te maua le loto ngāta stasi. I na ua whina ngalo o tātou mātua. E tātou te tūto tasi. Ai wha vai le tai au lea. Tai au e fia o Samoa. E le tasi e le tonu e le luan tai au. O le lava e puna whanau tai au umma ma tai au fia o Samoa. O le ala manuia fo i leo si o tātou o tunu. O tātou puloketi miliona. Ia o ka waka fiu e kari whesiri. Whawhena whai. E ini tu pere whaaste whai ai. Whawhena whatino. E ini peni tala. E ini api. E ini sapero. E ini toi. Whamasino o tau tātou o tunu. E se mea o toi lilo i lungo o penga whamtalanga. Na e tau te sila mo tau wa ai atu. I lo wai tu malo na alfa aftaia i le atua. O mea sa leva ai na i o matua u feinu. O le matou vai sa sua sami taimi uma sua il tai. O matou winu vai mangalo. O mea sa whainga tā u whaingo fie. O mea sa mamafa u mama. O mea sa umi u pupu. Ai sea, ona o le whātou whaala inga. Ar tātou whainga malo wha mua tangata. O le malo o tangata i tangata mo tangata. Mai nai tau te silsilatu. Tele mano no iati nai. O lo o nai te minei. Nai tau te silsilatu. Ulua i se selenga. Talo mua. O mea se lai tau mawhai e fō ina ia lava tau mawha le tunu.
toto ia lava o mea ano fafana ia lava o povi ma pua ma moe ma me umana fai au pai ma pati la pia pa fai sua limu au lim fu ma me umana ia lava tau mafa ile tunu e te polonga lava ma e mativa oe o lo nofo a levo fai tiu tele malo la tiu tele malo tasi le miliona ile tu malo e lima su tasi ia Samoa atoa tu lo lava o sina o lewa lala i nei uta ona fea na yeise teimi o le watu le malo avatu le miliona lea fai ai lau to polo fa sopo o ati nae tau te iloa le lei ai le tu malo o aso ia e se longa le tu malo e lata le matatu waifa to a tope na pena teimi nei pe ngutu al fai pula le tua ngai pe le lango mai e avea i el miliona lima sutasi miliona ose fato fala inga na matua itua ia i lava malva nga fai e pe pelo la audi ele tupu ele se me tupu fa pena ye wane pe ia le alfa o la lo 5 miliona ia la wo fa o ia va pela huyo lea ele se me tatou te mana tu natu ai ana le ai fa to fala inga ale tua ele se me tupu tau tinonga sa mo na fai atu to fa fo il tofi sale aula e to u fale il tofi sale aula lua felu suono a veces fa malos mai ele au va ave isanganga ave salamumu ave isafata ya mai sale aula tu le tele por filinga tato kapeneta le wa el time nei mal tato van fai to fa fo ya sale aula fa fo ile va ile le tele fa fo salamumu sale aula to mo wa nganga etasi lua to ole manatu a tol melena ia tatou toe fa'afo'i sa mo i ona fa'avae o a fa'avae ua iloa tama ua iloa aiga ua iloa ona faleupolu ua iloa ona itu malo mavae e ta'ita'i ai le atunuu auā oina e lē mafai tulou lava e lē mafai e seisi ona toe sosofa le fa'alalea le aga o sa mo le atunuu ua uma na tumatamaga ona upu ma ona tala ma ona tofiga e fa'avavau e lē mafai e sesi na suia la ua ta'ui tia fau le malae o lo nofo ai le fioga le foga fetalai mauau le atunuu lana o lona tofiga lanā e tou te vai atu i le faigofie o uma le faifai malia nofo i lala ma saufa'i lalo a laulau tulo'eluga ma fa'atonu loa tulo'eluga e lē faigofie fo'i ona fai valofilima na e tou tisila e lē faigofie lona nofoa na o ia ai le se fa'aiuga se fa'atalitali se o taeafu ta'afai se fa'aiuga fai lava i luga lona foa e fa'afetai le lotu tele o le fioga le fogafetalai ma le tauaveina ona tiuti le ua tou silisili mai le sui mamalu uma nei o to'oto'o uma na fa'aia ma le fuifui o wa filifiliga Samoa e lē faigofie fo'i o latou fai valofilima ua fo'o latou uma nei o taʻitaifono o komiti o le tatou miliona o le poloketi nei o le miliona mo le silifia e tatou aiga o te tautino atu o le a te lē lona sao i le si'itiaga o le tamao'aiga o Samoa auā o le a tina'e Samoa i le taimi e tasi tutusa le atigaena mai o ale ipata e aga'i falealupo i le taimi e tasi e lē o fa'apitoa manui a tasi i le faevaeina le faiga malo a tatou leai tofu le tumalo ma le miliona e atina'e ai a fa'ale tonu lava la o le tumalo lava ma le latou faipuli ma o le agaga lenā ina ia manino lelei nei te ua pea mai sesi fa'apea na o le tatou fasta lea ave le tatou miliona leai e lava u fa'asafua uma mo le atinaina
O le si tātou tautinonga, tautino ia Samoa. O le amana ia leo lo tau tu atu i le tunu. Samoa le mawhaina whamatalaina. Lana sa le ngana ai aso ia le mena na. Lo tau sao atu le tamau aingo tupe lafo atu. Sa whai mai ai lafo atu tupe ave i tau ainga sao. A le lifa atoa le wha maoninga ma le langolango ina o le tunu. O tupe ia. O le mawhai ai o na tātou whanga i oi le malo. Taimile nei, sa vali 5 selau leono selau miliona le tausanga. Le sao o tātou uma le whafa. I tupe uma ia tau te lafo atu i le tunu. Ma le anganga siri le nā, ma le whaftai le nā. I le pa ia ma le mamalu sa moe le ngata i utane. O isi stete, ma le lalo langi atoa. Ma e mamori e le whaftai. O le tau tinonga na whai, o le amana ia o lo tau tua ma mau. O le u whatu ngai tu la fono, ia ia mawhai o no tau palota atu. Mo tātou whai ngā palota le lumana i nei. E le lilo le lanu, lau wha solo tātou le stala. Lau tua lalo, mo tātou umma i fia palota atu i Samoa, a whai o laua i lalo lo ngō le lisi i whapesa i lalo le lisi a terik sau nei. Ai ngofia na tu ulo no tu tonu. E tauna ele stala online. La iai pai nga faate konolosi vai temin nei na lo pepa fa na Samoa lava ma lo passport Samoa. E ona ele stala tu lo la ia. Taitia mela fatulanga to le o minato o lima i nei male aka pu e ona e la lola ia. O tato le stala e mafai ono to palota tu nei. Alo fatulanga fo i ofisa tu tonu Samoa i nei. Sa mato fono male kovana, sui kovana, o to stete nei. Ia ma ave fo iel tal sanga sa fa o tal sanga le fionga matelinga. Le fionga te mai tai palimia. Tau na fai sisi tato la la i nei. Ia ma le o umana fatulanga le awala e fai. Langa te tau na tato wo ia lo ala lo ia laua. Sao no ma ier ko vana o to nei so tai le lei ma le fionga te telefono e na fai atu la i o tusi e ta pena i tulanga lo ia le ango tato e malo le malo tu pulanga i lalo le vainga le fionga te mai tai pale bia marka penet fa ton fo la we tulanga ai la fo mai le fa tu tuang la tu tu mata ngau le oficina mo fa mo le na te le Amerika ia manatu e tau lava na ia inisi me fa popo. Ai la la fa to fa la inga le fionga te mai tai par bia marka penet e tala no ai si tu lango me mo fa pea e tatou te tau lu te tonu le fainga malo e tasi tesi male lua piriona lai talaf mai sa matua i matai tu le merna langa e mavaya so le lupe mavaya so le fuata e le fai mo matou par menu e le fai foi mo matou le mota ia matou ta pena io mai ni situ pulanga o la lova le tunu e tau ave le malo ai awana io mani amonga ai talaf pe o mele ia il temine nei o le tatou fai ngā malo le tu lai mai nei ele i faia fatasi se ai talaf u tau tu lai mai na matua ai tu le taofi se i mal taofi lima ai tau mawhai e posi e tātou tupe la iai e whanga io i el malo. Ma o te whiwhia tau atu. Toi vanu se lau miliona mela toi. Mai le tasi tesi ma le lua, piliona. Na mātou tau atu te tonu o la iai. O si tia lau te mau ainga i lumo le lua piliona le GDP tupe whanganga. Ma le tau a whai o le te mau ainga. Tasi le miliona tupe whaanganga e ala i tupe ia tau te lafo ina atu i whafo. E fua iai le atina eno le tunu i o loa ma me uma. Mo le ulu ai taimi. E sau mai le piliona tato ai ta lafu le miliona. Ai me ia tu le miliona tato tupe o le tamau ainga. Mai le miliona i le piliona. Wa te tu na i mena. Ia mawhai atu lava maisi tato atina e. Fa popo i male lua se lau miliona le a lima lua se lau 5 miliona o le nofo inga le nei
I le tupe o le tātou poroketi miliona. E lava sa lufi me le lei. Lufi ma le tau ina ia aua, ne iai se me tasi e toe whale tonu. O le mau al whātua tua le tua sa mau tasi. O le malo, o le tatou malo. O lava aso ia tau lo mea malo, mai me whaikele. Su e al mea kangaka ia, se a ngā wangau, au al polo me whaikele. E leo tue whapenale la ngona al tatou whainga malo. O tatou e pulea maona mea. E te tau na aputi le lei ina ia manuia le atunu mo le rumana. Ia e te lea le maulau whale ai nā matala le tau te whafafonga iai. Tala le lei, tala mata ngofie, tala whaati ngā uru, tala whaita loto. E matala e tau le mauele afa. Ia e la ngona al mawhanwhana. E ngai moni al mea moni. Tau tala ngā luenga. Ma tau ave per fa tontonu ino le tunu i le mea te tau na iai. A le mea sili ma le taua. Ia fi le mu Samoa. Ma na tua le loto le mawaenga na i toi upo le tama inga. Ina ua masoe. Tama sese. Talo fai. Samoa i auto fi le mu pea. Ai au ngalo toto mo le nei mea. Taulanga le nā, awane i ngalo ia tātou nei, le au ngale masa o le toto tātou mātua. Le ia vea, le whaasi wau pule, ma le pia pule tō tasi, ma le wha maua lungo sa tangasa tō tasi. Ai a whaina i le tunu, ma le taulanga wa uma, o na whātātia mo Samoa mo le lumanai. Le mātou upu muli Samoa i uta nei, o taitai nei na filfilia le tunu langona le loto mawalalo langona le ngoto mawalalo ile ia matou le pule ato toa o le fatu tuanga no to o mai matou te o tau ave le tunu paua le matou talu le lie ya ave matou vola ia nga le lie ia fia ave matou waso to toi pule o tau pule Samoa o te refa pevo te tula ia tu ifa pe te folofolatu a meto e o mai le fast lua felu suono le ai. Samoa pule le tua. Pule le tua le na filfilinga mo le rumana. Al fatu tuanga nai o to wa au le pule. Filfili ai o matou tangata fatau wa. E sa iri pe malo i lalo pe le alafu al vaenga fa ufai. Fatu tua i le tua Samoa tasi. Matou te tau mawhai pe le me ngata ilo matou malosi. Ina ia manuia Samoa nei matai au. Ya alofa mai le tua pulpuli tele ne ya so se upo la vale ale tonu foi la to fa fonga mai le paia man malu maulunga le tatu ainga yuta nei ya nati e foi fatu la vai al matou talo ya matou tau fai per me pito sili na ngata le malosi a wale tau tu ina o se tatu tino mamale langi a wale tala lea alo fangia le tua i lo wifo famanianga ya pe o puao utu i timunga o to fai valo filima a pito nga fa se tala tato e kalesia Yesu Kristo la pai aso ngatai after tele la lango foi la auto e kalesia na mato wafe na mato wafe pesenga le melo yai le taitai le kalesia me lango e le fa tafa le kalesia al mato taunu mai nei iuta ia la ngona le nganga aftai mole la langoina o tato malo male tulu fai valo filimo le kalesia mamona o lo afu malava i Samoa atoa tafa fia i le tu e tau fa matalaina le sao le kalesia Yesu Kristo la pai o aso te matai after tele lo mato tonu mai o leto te tu matila le ngole aile nei io le aie fito i tonu la to e kalesia after foi le fa malo mai o lo to talsa ya le pai o Samoa na poto ia folau la gima pai ia inga malato tama mo la to inga le so ngatu mo pule tu au malato inga le taima le va fonti tu ile mamanua ia mato tapo ia tu warsa idingo ko na fo aftai o tato ato Samoa na o ai foi fili mai
ia tātou ngā lue whātasi. Ia ato ai foi mal tō pelestene fō. Ia. Wa tātou lanu mumu Mama Trump. Al taimi nei ia al taimi le red corner. Ia manuia al tātou fiafi, manuia fo al tāpo mai o tātou ainga tāpo e fio le lolangi. Pa manuia le tua ia tō ngā luenga, pa manuia le tua ia tō whaivaro whirima, pa soi fua mai manuia. Ia mga kua lewa kalapaus ni bafua ngai lotoa. Ia e whapena ona maloa i urufaka li tanoa pa ia. E le fionga i te whono malo whaftai tanoa. Lea ua whafonga manino a Samoa. I se toi tala talaina o le tala whasolopito. O le nei vai whau whai o whātou sanga lona soifua. O le na sauni ni keke. O le a tipi mo mual keke o le aso whanau. A mo le whaili se wha leo mai le kia le tii. O le au sule lei le my happy birthday. Wha palangi so le mal wha Samoa. Manuia le aso whanau. Ia. Ai. O te walawatu ma. Mole no sunga te tai o sauringa le o lo mai ya fio mai lo fio mai fa pega e te tipina ke ya suatu supaya male muka balor polo na kalau dia ini kapten ay mo law ako sudah biasa ya kita yang kita sesuatu Lumayan pakai, kai sila mai moro fosilfia, moro pakai napeane, atau kuliah nggak pakai, moro pasal minai dia atau makan, moro kene, moro nama moro kawan, pakai, moro mau telepon moro paksa aja yang roh sama, dia baru boleh cucuran baik. Oh, kalau capek, yang pulau lama pernah. Aku sudah jatuh ke sebuah barang apa Samoa, Cipina. Birthday to you, happy birthday dear Mama, happy birthday to you.
Ya, la watu ke katu komiti tipi mai, so mai malo la fia. Ola titara lo katu fa fia tatu tau sala. Ladies and gentlemen, welcome you tonight. Thank you for coming tonight. Now we're gonna go and find some money. Yes,
hands, let me know because last time they came, we went to McDonald's because they took forever. So John. Oh, so sorry. Ya lo fiora la manaru lo frega fiora le mamalo le chulo fiora no le pe ko mai e no fiat le wo mana fa vai por futele na chulo ele te fai ta tulawa a fa lo ma ya po ita sala ke ya foi no fa mo poi na fiat o de tatuar lo la treina e fiora mi sta ya Lumen of Telenga, Ramadan. La Telenga en la Fiorens de Tefono, la Oriol Maneto. Ya, la foto. Gracias.
Thank
Salua ni kasi. Hello, ya aftai. Si awak kapela ka baik fa gol. Ya. Alo aftai. Resultado do sala soai. Sa leia sembratu sofale. Ya pero foi atu fa gol na turu. Sila so fa peat. Olha só teu. Olha só teu. Olha só ya. Waktu kenaina waktu wasu fa mabailea waktu wasu le tauti aiva balfai kamla utayaula le manatua faye tatu fa rolonga patula uma fa le ai se tulo atayau au so pero fatu malanga maulado ka ko usala yesa tulo nei na lo tulai pa ya fa lo mai o ni to sala mai na to fa ngoi alo tatu programa pertunat balanga falalo esse tatu sala na soai ole pulpola lo tu sa sa dei dalo foi atu se o mau polaso ai la fonte pulpola o isato vai fa mangole ya lo tu sa sa ya masalo la ole ko papa inga papa muri e ko kala fa pega la lave pa ia sa mo e ia le o mai o pa na mo ai o ia pa ko pa ia ia ma pa ia lo ma ka pa ia se fa forma ka mo o le sunga le picoto sunga ya bishop tiu fa italia pepe le sa molia le tanto chalanga le tai wao ya a kese mamano la pese lea e mori tuai na mato ngama tai ole suma ile kopo ya suma ole o changaloa ole io poi suma ya ale lo fermo por pola Tele mo lei sa ai ta to fina malo fa malo tan malo lei ma lei ma ti mo fire le uma sa mo wina la tunu fa stai fo mo le uma te mo wina le suma te follow ya le ma ti mo wina mi fira fa ta sa le ya ai o sama to kwa na sin ha ti la lu le na no sin le o mo wina mo sa mo wina le ya na lava e tudo se fia e ele caiu no macho de carecia o fai da minha sua longa male o tá outro manhã tira de hotel e o essa azar de sua caiu não se fa não o fai do tanto fina malo caiu né o caiu mas o povo o le a suma eu até se for no filme ele confessa mais para mole a tole a matina na fai do caiu todo o palmene ele não faz essa boa ou não faz boa uma tutaiau você matou com a lalo lea mas ele não tomou lalo lalo ele fica faz outro com o sal meia cabecinha aí fala não leva faz uma tutaiau ele tutaiau mas sai por não vai pegar já lava sa ao ya por o nome dele a wase ato soani faz uma lama mas para o amor para o meia Fakela ya tutusila usamia suma ikopo manmanda wa pesi tawa ina tamu ni yangu wa yaisa matu sosoni ni tofa mmoja ni tofa na ngame ai yo tomo na tua moyo ile manu haifa mmoja tu mmoja
Mama tu sista. Ya, tata la lima sela. Ol ma tu sista moya. Amole mole atu flon. Ma tu tia no fate de fantulo. Kali se Kristo kwa hiyo washa matai. Nasio kana se floi mimi. Amole mole tawa mtawa. Olea wa amudia ke kali se Kristo. Asi na tata yo malota hayo kwa. Hiyo ndio utaje no. Ya, tata bese. Bola la awai to chusi le ba fa fai. Ai pure fio mai le fio mai frontua e fai lo to ta. Ya, frontua. Ya, na mai moto sai. Ya, la mai mo pure to au ma. Pure manua, ora ka tu si sambo le ta ku sa ta. Amen mori. Ai di fa ta ku le. Olo ye. Le manua bolo noa lo fiona ku tani. La fioma e fo fita lai. Lo ko na tu mai. La fioma pali. Wa unni. Na ta e fa ta si mata sengo. Ko ni fa fa to ama ya gani. No, na tu mai e fereti ku bola ni. Nei, ya. Ta la ya. Ma tu foi so so ni fa mo ko. Agora tu ya fioma e le fo fita lai. Dai ra ta la ta luma. Ma tu. La sawira. Music. Dale la voix. Ia la soai, la fafoa le mai, la watu fasoa. O to sanga yo wa, le ko sa sanga yo wo mai. O la soai male. La fioma fa la vaina. Ya o la soai ya male. La ya ulotu. Ya molo ya. E leo lava mai le kanisia sufitu. O leo wata wa mai la tu falalo fa fombai fa gamla falalo le kalisia sufitu maulua li mafi e o fa fa mai le mai fa tele malo le kalisia so fa fanya ba le kalisia fa tailo to fuai o to ga falalo
Se whamanino mai tātou no rau ai rua i e tale sia sufitu i nei na nei te o se atu whapemone. Whauma maenga, no tō sasara nei. O te roa e lamatu wola wa whaia whanoro tau tai. E pia o te mai whaio mai e o tōko o kuru te tai ni rawa po mara. O le siva nei ia mato maneia ia la whionga ia whanamawaena. Pia o le ne fia tua whanofo nofo. Se whaia te fua. Ia mai atu amaro na whatasi. I biu foi a lupe ia matou te uofo foi se tasi o te tai tanga luenga i tate malo sa moe le pao mai le whionga ia pari i panoa moala ia pe lawa le fiso lawa le tōro ia e ala tasi le monga yolo ia o lea pio mai alo whionga whamsoaia o lea lo tuia tua e te sasa ia la o le matou siwa la tala ia feta la ya o tō uma o le tala tō ina whaina o whatutua a pai atu ia matani o tō ainga ia whurutua ma tō e whoi ia nisi o pai atu e matani o le sama lua o tamtani ia whare rea mesa tala ia whamamore e tunu pe au na watu o seleni o mai te tala e o tō whawhiwhiara ia o le lau lau whamamore ia whaoru lau lau e leo tau semeina mai le mana hia o na whitau au mai i le a whainga malanga whamamore o le whamamanga o le whiawhi nei mai tātou maftara ia o le lau lau ia seleni e tarai nei tātou whawhiwhiara whamamore e sa mai la le rotu no to sasara de o se whamamanga mo me e kāresia se fitu o na lua e kāresia se fitu me vani
Ole tanisireta o 610. Tanisio spitu o 610. E whalalo nenu tu mai. I mawhita na whawhai. Nā leo roto. Hey.
Ya, oleh si tatu tau sal soai, prepare tatu floor. Sound mai Tafua family. Alo tau sasanga le soai. Ya na fasisila tu mava tu le ga maulalo. O tayao tatu eva. Ya wa uma na mapelera wa inga tusai. O ya lela umai ya fakta ya. Ya faili. E exista to sala o soai tiso ya sausta to pese. Ya sau ngai me va vera se lulu e nanole. Ngai meia e me va vera ya ona fasora ke kato. Ai fa per mole le tu e fa o lo to sasama to sala per mole o to sereni fa tai.
Ya lo to avnon nei ya maya ya ur saudi mai le fa fi fianga falalili fa bulmoni lote molo tu silfia au fio mai ene to ole le fionga unasa
o ia leo lo CEO le matanga luanga leo lo whaanga ioi matau lima matau au ina ili tatou miliona tala project. How about a big hand for Villa? Yo, o le siva nei whapitoa mai le tumalo lea. Ama sia samatam whalatai, e ui na HRPP, ia ai, ia lango lava tatu whainga malo, i le whape HRPP umaia, i samatam whalatai, I call all my veterans, friends, yeah, help out. Non-State Marine Corps, your birthday is 2 days away. Help out, and all Marine Corps in heart. Samatam whalatai o inei, yo kako lava, whaingo fia lava. Swift, silent, and deadly. Let's hear it. Don't tell out me la abakan kako siva. Tai lawa sasa, tai ene. Ya faili, ya tamanya. Ole tisa tu sasa ole la soa ya la mafaturi. Tai. Tai sama. Ia kaku fale alili. Ia o ilo foi ala ko foi upo voi lia ka fia fala ni fua. Ia la le fa access fam kalanga la me alo fale nga. Ka wa mai le ko mai kayo fu yo no lua nga po mai Alaska. Kasit mi diopa. O sia wa nga va nga al mede la ave yo. O le si fale fale alili. O merkasi male lua. Ia Nela vea mai aia sa poe sa le lua. Ia fai kale fio la langafa, fio ngofo tu la fale. Ia ba upu ya kewe ka wanga se fale alili. Ai ya se fale alili ko mui. Ka ko wale. Ia asumaili la o fio nga mayama. Swimming sky te sa ka ko. Ale la ba ku la fe kala le kala siba.
alo whaftai tai sasana tai la wheo na whtais. Ia o la se babai foi. O lea na ta pena le komiti. I sina te mai whawhiwhia varai titi lava. Lava le komiti. Mao le whai ngā malanga. Lea o la wala watu. I tau salauma ma te mai tai o tatu komiti. Ia whio mai lau tau sasanga. Lau a whio leo ta. Whai lau tusi. Ia mai se le. Songa il prestene. O be tau ngā yoinga. Ia a whio mai loi lau tau sasanga nei. Ya, o se mai se fatulaga mai le sasanga. O me kunani le paro fela blanca. O ka falava mutula o ta moftale na fa choi na fa moi ya. Ya, oleh falinga tahu lah berke, lah falin kursi ini kisah sangat dia lah fail berdua. Ya, sawi.
Kalau komiti bersama oleh tato sala bersama na soai fiwaya magale ba soa oleh to sala nei fa boleh pakai ia o le fasaleleaga e mata a e vavi ia o so se fasaleleaga i gai o le akala le kakosiva i le afekala lausuga le fagakakalai ia sumai se e sasaa le kakosiva ya sasa ya music bueno toma sasa Kaisa sai no fio ya ne le fuai mana olofa kopo piso pati tauti fa se lau ta lau fa o mai fa tele lo wa nei lau sugar fa fegai na piso fa se lau ta la ta wa o mai le sugar le kopo ya Lese tato sasara Sale roa Lau tau sasara nei Ia o le tau sala o whao mai O le sasara lea O le fionga i le whoroftalai Lau tau sasara nei Ia Au sale nua le tu mai E ongo se lau tala Yes. Oi ia e fa malu lua tu o sala ilua wa kau pong sa maka le aya o sala ilua lau to sa le
Ya. Ya, uso ko ina bakit mo ba yai? Yo lo si sa mo ni malo faktai sasa ko al faktai ya ora fasolatu ai geltai lo to sasa nei ai geltai ole tu mai il fai mela ai fa buon la vuoi go e ti no tupe ai geltai lo to sasa nei fa buon ona soma elea mafalata leo ya uloto falata leo ya uloto ya sorry
leata. Ia e lala e ulu to mo tau. Ia o lea la fai siva. Ale fai pule leo faleata. Ia tau tu. Ia lango faleata. Ia sumai macala mai au. Lea la sasa ta tu fai pule. O le atala le tatu siva le tau se lau tala. Kai sasa ya ole fatua ya mele o sasa ne fatua ya mele ya ola lava le me o tatala ai fa bolbole fa o tu o tato lau ya na e fio mai le to tau ai manisi mai no on floor fa tai musika tato pes sawia Alo faftai mele kai bo sasa ya au fio al prestene au fio materia kan fa sasau no ma vai
Ya lo sao nei lo avlo nei fa ko le patai. Ya. Wal nei. Ya, o talo fatwa se uso. O si va singano. O vai singano e a fiel mua malelua. O le mua. O le alo fai pule ai e le sunga po le uso le ya malolo. O se alo e fasino ia vai. Ia. Au sa taua. Ia o matai mai ai. Ia o tula i mai ai sunga ia valas. E tu sala e tasiale vai singano. O le siva fai nei. Langa o le ia, e uia o le alu langa ia. Ai langa o le tufunga. E sau fai tono le vai singano. O le ala lea. O le totolu lea. E a fia uma siva nei. O la ualu le upo foi lele tasira au e whanai manu e tele. O maa ua, masi a uso lo ia langa ele ese ele ilo fasa moa o no foltonga. O maa ua o le whanau a tapu manai a rurua i te whaiwha mai sa paitea. O le foi la ia asiata i tonu i. Ia le whiunga ia la auli e le mali e toa. Ia po le vai malai. Ia o tato siva nei. O le atala i le afe tala. Aftai sasanga, o le se tatou tau sala soai, o le sasanga la fiawa ya samla olu, o lo wawanoa nei, ya fiamai. Talofa lava pa ia ma le malu, o hau fia nei a fiafi, tulou lava, o lo ingoa, o ema, o lo tina, o ia o le afafine a tufai ono, asi le avasa, mai I a vaiala. O so tina I o tau tatanga iai. E tua ia I nunga I siva. O whaolu nei ma siva. I le se lau tala. Wa alu mama tupe le campaign le al mako Uncle Trump. Ai. E wala awatu mai tatou singles. E o mai e whai tatou siva lea. Siva lea ma si o tina o samala ulu. E whai atu motu o fia. Whaftai lava. Ya, sawi. Kita yang lokal sebelah ulu. Sasa.
o au atu le whaasolonga. Le whanga mwharsela a loutou sasanga nei wa le fionga ia mas lupe ya fio mai loutou sasanga nei tatou tumalo baka mai lava i wharsela se ia o ai mala o koko makau ya leo la tatou avlo nei whabulmole. Masinga lupe. Toso mai lupa i. Ya. Ulaya kuliava malfalo i. Ya wa. O bela fala. Ya mangaku e kau moli fose la pola e kau fa malu al pepe ka ko fale le o monga pai. Ya. O sivange ya le fanga fale asela. A maka mai lava i maka uku me e malu ma mea nga ngai fo le bao le me e fa mu nga masua ma le la ko kama sa kwala ko pepe la ku i sa vaia a fa ke sa mo sa vaia me e fui ma malamba o i ka fa mang me e a kwala le alo o ku yanga la ku sa fa ko me mali ma e fa klenga ya masinga lupe o aku fa se la fa le anga mar kaulangi o ka ko si mar ngi mas ngalupe ya lenga kilo kulava fa pe ka pula mai pe yengi le fanga ngi pe ya ka e ko kele sa fa ko ya ai o kai au la ya ba ka ko so bulbuli ngam salo la pa ke ko so ku pala a ka ko si mar ngi la ka la inga le fa kala le fanga o ai le o fa ku le ko po le a piso fiu o sa fa ko ka ko si va fa le ko po mi sa la ka la ko ye ya le man komiki o sumo peskenge orga ko siba le afekala afkai ole kia kuia mo wa sanga lala yo le sile fanga nga ngai fo ba ma yo ya le ole usoli ya ka ko siba le pisu oli pafo ya la ngale wa ke a ko siba mele le ole so sa fa ko pa po ko fo la ma lima se la nga siba nga ya walo longo le fua ma le po Malo faftai lau tu fua ia wo tu fasolonga lau fionga lau fiso wa ave se me o ya makai casa sanga o se vai ma fanga po se le ngira wa ave yo ya fio mai lau fiso lau sasanga nei faftai o aso fa penge e ele upu fa sa mo fo ile ai eli wa ale la au pingo lele kala mai lo ngafa pe ka ke ainga o lo kingo ya fu mo malo ko fingo faki o le mafo anga nga lo kula ile
ngai por ka ko pa fianga walu le aso e fa aiva ngo fo I fa le fangu le kalaka mai ai ave ye fa no fa pula ka malo o mai le ku la fa le pa ki ngalo ki ngalo mga bo kile ai le la o ka li mai le lua afe ka la le ka la I si ba ko le o le si fo iku o le ngo le o fa le alili le ngo fa lo mai fa fo fa la ko si ba Iyo kisa wai o mafo angangan o mai I lango le kengele o faki male afionga ile ni skala ngolang sama ko wolo fa ka se ui la banga ese ma ko kinga I mai le ngu le o fale alit ia ai afa pela ke lakala mai le ngu le o fale alit o le siba enga o le ngu le o aku ai o le ngu le o moko salaya o aku uma le ngu nga ka ko wo ka fa samo so o ka ko siba la le malanga olo ngafa e sa mal mo ko kuila sa mai kuai fala ali ia ai ole ka ko lua kala le a kala ka ko si ban ko ngai kai Sasa yang la mai foi ta westa sen fai li fa mole tau fa go le ki foi ma fa foi eu fa o no da programa fa kai sa sta tu kasi
sopa ngai misi pesa kau faili. Se fascina tatu afia. Ia o te sumina nei pese o le pa ia ma malu mau tato mafta ni ia pto mo tina mo tono tato mota piki la pala ia na ngai do mo tato tato slow
Tatou lia fiafi ona le taleni o falia ma ai mai se o tou sa tatou fifi fatas militino milia la fau awa o telo temi ya pawana ale silsilatu matilo yo pena te failagi ya leo tatou mafuta o tatou militino milia la fau o tou au tatou fatalofa malu tatou whainga malo whakei tu e masma ka tene more pesi matu mo fie yo te tono ya o lewa tau mai lesi tatou tau sala whionga matua uto ya lo uto a nor nei matua uto lo uto sasa nei whakei Thank you.
Tim. Fatai mo sasa ya itoe fasisina tu ole aswata yao fofua tatu famo boy ole aswata yao ole atatu to feiro yai se uma na umailo le address yo tayao yo tatu ayuba por fama vai ngambali palo faila blama ya wa uma ni pelelo ai no tutoe ya utayao ele ko fana velave tu so sebenarnya tu final yang kaya tato fifi fakas mawasi ngaku kan mamoy masih lesa tato fifia e uma na matu leo la tres matebi tato fero ya tayao ol fai la blaga to tadiu la sa o tu la kasi la to va yo lo winga to ya tayao tato was tato fama vai toi ya pelengo aiwa tato lofa malo fai hablar aulo tau fama poco tulava tatu sili ole manulo tier malonia transparency olo winga manino ma alafu maiduma meuma desi menaina no tufa foma ole tufa tele ila ula lava ole vai fa fight on yuta ata sema la tunu sawa itaimi safaye tatu sema seleni wata pinano fayamla ulatu fatele roto maulana leo to manino yai leo fatino ai ya tuna uma ile akutana mbeo la ai ulatu hotao utavale utamafutana meuma la mfato to haina utatu mafutana na keisi yo la bila shuguli na peono watu au polene olo tu au mafola ola lava ola tau au sawa tuai au otatufanya mano maisha lao otatufanya fai ya turana ofapo boy wala turana olo fapo boy ya otatufanya fai ya nasimento tu fai ni fiafi fa tele so stemi no tu fa fonga Saudara Faiule, eu telefono para manter ya tu sai mandir fiaf, ai faili, quando vero mais pesa nasi coisa para qua fa porta tofia, ya to fata tani fatu aina tatu faimera. Oi, ya eu agora a pessoa com pisako
la fai o tatou mai tatou sala. Lea la mala watu le no ftalai ala maya no ko ftalai ya le o kauro wa ala o sasanga nei. Single ladies in the house, everybody down on a I fight for it. If I go, is it my time alone? More than a way, and I report the sound of my balloon. Yeah, come here. Karen Square, Suite 2B, Taylorsville. Dr. Manatua, the Paris for Women like Taylorsville. Inani shopping center na benda yung Paris for na sa yung Scout store yesterday. Fantasy Rolua, Karen Square, Suite 2B, Taylorsville. Bingo. Ya, kaya na fayat. Lima na fyafi kato fa boy. Ya. Wa palamba lo tumba au lo tuwa fuka u. Au kato tapen mai sio wena soa wakaya. Ya pia no fayat. E tu sa la wena au kete fono por malo venga mlama. Wa fa boy. Si tato timo Samoa. Ya performa yo le tuna lima e lua se funta nane ugu tato fa moita yao saudia ta maftama le tuna lima address fantasy Rolua Karen Square Suite 2D in Taylorsville by the New Paris. Ya ole le TV
a fai o le isi statu tau sala o toi wha ulu mai ia o le atuna avanoa i le whionga matailina o tamu whasa sawa ngā vai ka valasi tenane e toi tua le lunga mai whalwhao sa tau o saunoa i le fiafi a mai a na matamea le tua i tatu wha moe toi vala watu i lau sua le whawhengainga piso pepe e te fio mai e whai un tatu tausanga tatu maftanga le tausanga ia ona tata ia leo le musika au se tau wha popo mai ia whai numera al tatu whai lau tus pe au no whai atu lea ia se mea na naina e fola tua i au tau luma lau tau maau lau tau wafu pa u ne fiafi a wha fonga le whai ngamlanga ia fio mai ia mai tailinga ya mas pas pacare nei tu la fiafi malo fa chai le pule mchai chai se avano fa aulo o maua ile nei tu la fiafi fa yeseu ele upole atunu watu le manu alilia wa pau le fongatia fai o le mamalo le tua mamalo le laulau ne o tato tai malanga mai a Samoa wa fanga potpoto ne tu la fiafi ai mai a o le Sofia le mangu nai le faungana o te mua i tal pola i vau maukala le whaunganganga. Le anga e whainga kāo e Samoa o le au mala. I ngange i lape se upu po se kala. O ngā vea lea ma le kongu i loka ngaka. Ai a whai fo i e sala. O se kua longo, au se lau se oso. Mapula iei fal seul seunga le ngai kula afiafi, pe ior fai vai vau. Ai ole afanga kai via le kai olosi. Awa ole kai nga whanganga, ai wha koi le langi. A fai o inga mawarulunga wa kala fiangai ya ngai fai kale fifi awa sa makke fa akwaki le lupe al kenge o singa le kapola pe folau pe mau fea ai fai mai le upu Malilifa lava i malayo le besi. O inga mamoli ai le alo fakungoro ka ko kamafa le lana. Malonga file mu. O nga fa pele o selangong. Ele ko e kau Sofia le ala si ya e o kau ka fai koa. Pe koe wha le ko e ngore malama. Se ia lafo i kaula wea. Samoa e vai ma whakau wa are awa ua. E ngā ngā koulai. Kau lava se upu pe kasi pe lua pe kolu. Fai kau ai ai le fiafi. E mua o whafkai.
I le so. Wa lele ua fuli le vao mangu e whawhao vao mala. I le hawhiwhia mai o le whainga malanga mamalu. E se sunga le kai whongo. O le vaenga whaupuwhai a le whatuatua i le atua sa mo watasi. Kai ngange le whonga whia kalai. Ma pa ia ma le mamalu. O sui wala aulia o le kako whainga malo. Liliwange la whaafkai. Lau sunga le kopo. O le sa koko le whaka. Inga e mawhai o ngaola i loko manganga. A wai le alu au a ngoa kako wa. E ailonga ka pasa. E ailonga whasingo manga o kako ka maa le langa. Whaafikai leu kufala i au piso. Ai le ngaka lea o le ainga salivi. I la au kou whaiva. Sa au kou kuklivai le kako ka maa le langa. A lea ua e manguia le wha moi moi le afifi. E wala ui ula wa kango i ula wa kepa i ula le so. O ngā la kou whaiva. Whakalainga. Whaafikai, le ngua makai. Kupu makamari i ore akungu. Ai maisi ore ainga whare uporu. I la o kou whaiva le ngai afi afi. Wa mangui ai fuanga ma le wha moi moi. Whaafikai snow boys. Sa la kou whaia lava. E ui a la aulinga e sirsila e le kokelo le au ngamasia. Ai ua maa lili li whani. Ai whaafikai ngā ruenga mai aia. Whaafikai kako sponsor. Le Polynesian Market. O le Lucky 7 Tree Service. Ai maise. E o nou tau silasilae. Ia tātou skula ki o lo pui ale saunga le mu o tātou malo. O le toko uso. Malo whaafikai o tātou sponsor na o lo. Sponsor ina tātou whaamui moe nei. Whaafikai whongat po. Nau ngā ruenga mai aia. Ma wai foi se ava noa le awanga. Whaafitai sui o le malo Amerika. Alo ma whanau o Samoa lea sa maa mai. Samoa, wa tōtolu wa tātou sui wa filo i le wharanga maia al tātou stete nei o Utah. Sunga ia fitse manu, wa lua tausanga o tu mai foi. Ia lea ua walaulia foi le sunga ia Verona. Ia e mase foi o le sunga ia Pilima. O i la tau i o aloma whanau o le atunu. Wa iai tutono le whalanga maia i le stete o Utah nei. A mana o mia le sosoani, walau iai. Tātou whaili, tau tua melody, Whaftai tō taleni. Whangai nā wale tātou whiwhia ni afiafi. Ai le ngata whoilea. E ai le isi whaili sa filo lava i tātou sa ili ngā seleni. O le sunga ia kalolo man whaili. Ia o le vaenga whoi nā o le a whawhiwhia tai au. Whaftai atu le tō taleni. Sia komiti. Whaftai. Nau tau ngā lue pono wai. Ma matango fie me uma. I la au tau ngā lue. Ngā lue puno wai. Whaftai. E le la loa lava lau whaftai. Ia tātou miria.
le sunga ia asiata vaoliko le sunga ia mauhant manatu le lei mai latou uma lava sa fa'alau iloaina le tatou fa'amoemoe nei lea ua tatou fesila fa'aiai lenei tulafiafi ona o le latou galuega fa'ateko kolosi lea ua mafai ona lau iloa ai le tatou fa'amoemoe le au malanga fa'afetai le manatu a'e ia iuta na ua fionga le taitaifono e tainane foi na ua fionga le fonga fitarai e paia lasilasi tupu matamali ila o tou wala aulia e mailo tātou ta mawhalelangi ai aale whainga malo whaaftai wala ui ula le so ona o le tou whaaloalo ma le tātou whenga iai nei tūla piafi whaaftai au ainga ainga ngalua whaaftai la tō langolango ilo vai maro whaatawa wa malosi lau tuatu ona o tō whaapitoa la whaaftai o se o tō lua o tō sila fia so se pristua malosi malelei oro ai uli ai tua se tina siliona lei o te whaftai le ainga o le nei tamaitai sa la tō tāpenaina le nei tamaitai i le atamai o le poto ai maise o le a oina i tūlanga wha Samoa lea ua mau ai lau tū o te le selu atu o lo ainga o lo tolua e sau mai ainga malos whaftai le fionga ia parusalui i le a oina le lei o le lei alo ai maise o le a fionga ia misa whaftai o ana le se inola tau a o ma le tau fautua le nei tamaitai o te le malos sina tala pupu i le komiti o le komiti e au sange le komiti sa amata le komiti nei na le tolua ina ua walau mai lauli malafo mai pepa sunga ia savea leo lo avea mateu tupe ma unei ona mafilfilia leo le matua fine ya leota mareta ona tolu leo komiti ona balaulia leo le sunga ya maseuli to fa komiti na ia isnisi o tu la fale matamali o lo ai filofilo le ya fiati sa ma to nga rue fa tas faftai la to nga rue masale sa to fino final ma malos le awa fa ta usanga o tato vai nga fa ufai walwai o to foi to fa o mana tua leo le tala ya mose wa mata ona vai lima al mose e te patu mose o tau futuri mai arona ma Yosua e sunga ya amtangi leo lo sa tulu manei ma sunga ya piso fiu la wa ya na to o to si mai lunga lima mose e le wa mose a ole ma to ofi mai ole to lua le nei o to malosi mama wa lunga ile so fa aftai to upu le tua pulpule tele Samoa ia fa manuia tu le tua o le liu mai le tutala lea le ainga salvi ia fa tumu le falawa le kati mai au tu fia le suau manongi il fang liwa e le tala lea lauli mal mamalu al fainga malanga la sunga fon talai
e le aini auro mani ario. E leo ia I mātou fo ni whaamanianga. Ai no watu mai lima o to ina o na mātou e kalesia matu ina mai e te au le pristua pa ia. O le pule lea ma le ia te tau ma le tātou te mao le langi. E whai aila ngā luenga I lunga whangai leni. Pau te whaamanuia atu ai. Ia tawhi toto o tō wala I le ngā luenga. Ia whaamalamalama o tō mata. Ai a pō liungia o tō tino. Ia iai le ngā le atua e taimua ia o tō le lumanai ma le tuanai. O afuafua ngā whai, a le whai ngā malo. A tō au ma le tua o ai e whasanga tau mai. Ia iai le while mui o tō loto. Ma ia tō tau tuana a lolofa ia tui leipa. Pe ona e saunoa, whaale tonu whautua o to ina lei. Manu nei tātou mawai ai. I le lofa malanga le lei o tātou te maulerangi. I le malsuafo eskoriso. Amen. Ela marco sinal gas no pode avalori, noi que fono tatu o lago ya la quatro tani sentao pa toma tao ne fiaf. Ya fio avisa. Mga kua ngai kai ao. Wa ela le silsila au wa iso fo il fa fong. Kal kongu ka o fi ko kele fia fa fong fong ala. A maka mai Australia ni sila fa solo e Alaska se yo o isi skeke se yo mai nei. Ai pangalea o kele au ku la fa il lave o Samoa. Painka lele u fa ope o ngauko I longa kai kufora. E ka oko o maenge longa alikai loko. E se upo le fanga e lupe le la. E se upo le soli aka le la. E se upo le ngase le ele la. O le ale fai kawinga, te kalainga. Wa umanga pa uli mawaka, il kai ao. Mai ku laro nge yas. Langa kau kala sakalia kau le ngor kam. Langa le fiangungu. O paio sifo. O paio sai. O paio konga po maku. Karikongu al kaufi. Ele o koe kusko o I whaiwa ngā kai whale. Awa o le kai au o le loko. Wale au whoi ngā loa I whaiwa I kua wao. Awa o le kai au o maulunga. E ka lofa wale au whoi ngā whangafa le makua whaiwa. Awa o le kai au o le kele. Au lele whoi wa I le mapusela le malanga sopo. Awa le kai au e loa loa maumi. Ele mawhai o ngā whapuhinga I kuaso whapengei. Mafua sia. Lele ua ngā e papa o le babau. Ua mapua le ngā whakio o ma ua sua el kai. Fue el kai. Ua fio mai le whai ngā malo malu. Le fionga I le au malu al malo. Kui maleli fango, kui kalili vale koa. A fionga le suyao, ma melo pakis. A fionga
I le pale mia o le saa o whapiko ia kua. Fionga ia fia mem kafa. Le fo e mai kau aku, lele e fia mai lawa fionga, fonga le fonu. Lawa fionga le fonga whikalai. Pali ka e maspa. Le fo e fia mai lawa fionga le kai fonga. O le vaenga whau puwai o le whakua i le kua i sola elu o makalasi. Lawa fionga la auli. Ale mali e kua Forsi Smith. Le fo e a fia mai, a fionga i miskar kapet. A fia mai ali mo ka mai kai. Fai pule o le pale menge o le malo Samoa. Ai mangaku voi o le paia la vale le fia fam singsili. Ma le vasenga o fam singonga. O le ka fakolu faksanga awala fai nga malo. Ali liu voi le karanga koa. Lele ua fasalu mai. E aku. Kupu mai e o le kungu. O lo a fion papa au i ukangi. Maliu mai ma sopa mai fale o polo kofinga. Fale o polo mavenga. Fale o polo kausi papa. Fale o polo pui pui au. Le ua sopa mai ni kuas. Ai kai nganga le a fion mai sa au ka mai kai maliu mai far kuam kausi. Ai mai se sa mo pok poko. Au kepa foi le kulangi lea. Lele ua mainga mai vasa le pula lau fai vafi ngai loa le aspenkos. Wa leo wango foi ang fo kaulangi. Feo i o le kua. Sunga e kopo. Au nga le kua i sos fakfai kaulang. Po sos kovini. Kako fa kasi le so. Ngai ei leo lo ka aufi e vapea. Kele le fia launga. Ai penga mali e falongo. Wakolu fa lima launga le so. Ia o le mele a la fa pupu ai se upo kuiloma. Ile ngai kuas. Wa lofa ai fapea. Awa ngai kuka i el ko a lo kou. Fa fonga mana kou sisila. La foi fale kongo le so. Ikulanga foi el mafkanga. Ia wale o i long kaunga ma wale kuka i le wafu se upo launga. Ia kulanga nga wa lofa fa au ngase le so. Fa pelea. O le nganga fia fa kai le kua le fa kiki nga ia. Lo nga lofa ma kalasi wa ka kou le fisa ilfa i Malaysia wa au ngase. Po fuafua ki makofi nga kape. Lele wa ka kou nga pe vai fa ka amal filinga. Ma wa maopo le afka nga i kasi. Lo kou soifua ma so mako wola. Ile pule fa soifua le kua. Ave la inga ile kua. Wa o ia wanga fai le aso ngai mo ka kou. Pa pele o kauf. Ya alo maia. Ya se kam fai ya kupu mai. Wa fio yu ka ngai. Mai se lo fale pon. O le ase me o maua. Ya sa firka nganga il kai. Fia mawangi ala ulei awale fia mai al fai ngamalo. Ya uingo le afa soa pe me wa le ola. Pa pe le ola maku kauf. Ya la fionga pali o el fonga le pule a wao il mau ka kom ka alo mai o la kamfa yaku ya fa alwalo ya le pakamali ya le kukusi le wa fawa ya nga afekara ya o fionga ka telefon alwalo lea afkara ya le paia malu lim fai pule o kaku palmengi e mangaku a foi lo ko inga ma ka pau ngei e ke pai kum maunga ka wanga yengi maunga e ma pue a ma pue maunga wale lo la kulanga kaku fa lolonga o fa pelea le lima se laulea lo fion makua ale
Ya. Le lima se lau langai. Ya. Ya la kaki ia kako abanga koko la fa solo kuluma. La fionga sola oi la krei sola. Ya le se o mol lim se launga o masingarupe lim se lau o mayava lim se lau ya ile Palma Baega, lim se laula. Ngasa, le lim se laula. Niwava, ya, le lim se laula. Bawau, ya, lim se laula. Ya, lau fionga fai lau kusi, ya, ia ke wa misi sesi, pe sesi wa misi ya ko sunga fai pule miska. Ya, tua le, te for, fal tua le, fon fiklai. Ya, fasol. Ya, alat Malaysia. Ya. Ya, si alat Malaysia ile ya. O Porikat ya po sakau o fai ngamalanga ya au ke aku me pakau isa fukang pepa ya oleh sila ya pakai ya oleh sila wa fawak ya pa ia malu fa ngamalanga sa kau fa so kwa foi lava le fa moi moi wa au ko fionga o ko frikua ai sa fa vanga lava le muriola wa le fa moi moi le fa malanga mai nga fa pea ile ole ka ofi fa poponga fa loalo kai male kungu fa kasima fa loalonga ainga vale vale lo fanga ya la saanga le so fa kasiai ma mal komiki ol fas ya wa ya ile au fa inga le fas for kasi afe ya ala ke aku pa ia malu al fa inga blang pa ia malu al fa inga blang ya nga fa pele o sa up no fionga ka kai fongo no fionga fong kalai sa kwal kili ya palasi le loko pangale wale laval malosi o paule a wanga fingo ka faiva finge o maua yukangi wo ko le silsila se yasa awalo ko fa moe
au wale mele al fo ia le kua pau me wa au ia kupu mai e yukangi ai mai se fale pol ia male loa ki ngā o ki ngā ma eu lo lako langolango o fa moi moi sos kaimi ma eu fa moi moi o ki langonga ne wo kirkiro aku ile pleskenge malanga launga ia bawa lau fau kuanga le fas wa uielang moanga le o se el sal fainga malo se el sal fainga malo ako mga o ku mau pele fainga malo waso ia ngalango balea o wal pele map ako mga ku mau fainga malo awale ngo mai kurma awale ngo mai kurma ai kuaso va pingi Teng kusi mai ini malama. Teng kusi wa fainga ngal kalonga nga au manga ngong teng kusi le. Teng kusi mai ma fainga fangal ko. La fa kwanga le fas. Wa ya sio masar solonga ailonga ko ye se bangore lang moanga sio masar solonga. Ai ongor lang buanga e ko kangak e ko kolu pe ko fa le ai kapua ya ile kuanga ko ai ai skai o ke mangkua voi lo fo kuanga e ka ko fas e ko le ngo forsa mo nga oso ko vaole misa fo e mai va ko ngola me la ku wa fasi kangak o ko fasi kangak o fa moi ya owangi o ko filokoa owangi filokoa o ko le fas a ko limanima fakas maloko fakas se e alsa ele ko kafia se elsa lo ko fangama fa pele o sokala ya ka ko fangama lo ese so langonga ele pevo fingalo ngiskama ele ka pulea kui e a ul fanga malo malang ko se e foanga wa ia fa ko kwang ole al fa ko fa la inga ole al fa ko kanga sai malo ngai a ko ele fa ko ngua ko fo ingei ka unga fa pe le o ngawa ya ke o ko fa ku kwanga o le kungu pa pele o kau ya wang fa le kong ko ese mangile akoa ile ko ai kongu se ya o mai le so pa so sola yangu kawinga ro fangia le kua ya fa la pe o le e mal vasa il ko kaliwa ka ko filo ai ka ko ile mal ngumongi pa ungeyo so ko upu se wa muli e afal kuspaya nga fa yelo lo kala skielu e maile la wa Josefa fa pi fa kasi nga abele mala kasi abakul kusima mo nga fa pi la kuspaya nga kasi ele kuspaya nga afal le kusinga fa yelo lo bakul kusima mo nga fa pi fa kasi mala wa yuka o nga vele mala kasi o mor ma wola nga mo kilisu ole ale mai o mos ful kolu e ki fai kawi ai o aku ulwa ka ma o Samoa o aku nge Amerika isok ke le awiki pang ma fo la wa ku va ma ka ngu puloku po mangua masala la wa ile Samoa ka ko la ele ka ka esi ole ala nga ma fo ya nge Lenga mako kangako lele o mako luai makua. Fai kau le ale mai o mas kolu. E maua ya ingal kala leo fam klak ya o ke mor maua. Ole kale sia mongi le. Ya. Kaya ile la unga maro nganga ole fa lo alo male ava kilak.
Ya, soifua manguia, mangu keleinga le kungei. Pakai. Lau fionga le whangwetalai le mauta whono. Whawai lolo fo i o tūlanga tofi o le kālesia. E mei seu tō fionga i minister lang lango. Pa ia i atu mua ma pule. Lai o lewo o tutu le tai. Ma walai fo i sesi e toe tau tala. A tama o lewo tātou tau nuu le. Ta pau o ti o tau ti anga ualfa le ngā furu te au mleso. Na fo mai alau tō whātou tuanga. O lewa malele ainga vai ane a whale alili mo na ngawhai fia. A lewa malele le fionga laun whausia a ana. O le whārfitu le atatanga loo manatu. Se whaistata upu. E whai wapa u le saunonga le fionga te whono le tātou. Tātou tui le tua sa mua tasi. A sina tātou upu atala masinei le so. Misa. A mai le tala le toi ina ul whanua se se e ilona tō lua sina la lufutu. Sau a le vai le whale. A e latu a pōngi sā, na e toi fo i mai lea. Mana tu e whapena la ngona o le tai au ma le aso nei. Ta e māmati la whainga, ua tala lua lo lua pōwhita lai. Tau tua nā leo sanga i ama le taua. Ai o lua mata tau ia Samoa. E whapena se la ngona o le fionga i le whangawheta lai lea. Ma le mātou au malanga, le mātou nofo atu, le nei vaenga o le tau fiafi. Samoa poto, le pa i o lau whainga luenga tutofi le tua. E le o palapala ma lo le fiafi le nei. Na mātou o mai e fusi le whau o ma lo. Masa ili mai ma lo le tō whasa mo lo lala, pa papa ao i tawhai fio le ranulaki. O le mātou sau whawhai atu i lo mai i. O le whirwhilinga sa moa. O le lauto whirwhilinga. Lau fionga laun whausia, o le whirwhilinga sa moa ma le whamanuia le atua. Al nei e fiafi. Se o lewa mata lupe le se unga watali mau i ngafo i ngata i whale. O iuta nei. Talu lau tau wha alo ua tau tupu. O tau tamali ua tau whale o polo. O ai o mātou tangata whatau wha au whai mātou whai masui. O laia fio mai le taitai o le malo. Tali mau mai whanua. Au tala e va ea e lea lang o le misa e whai. Tonga e tala tau i a Samoa. Tala tofi i a Samoa, tala tuu i a Samoa upu o afi whapenei. O na mātou manatu le nao na wha leo lava o le anganga whaftai. Misa, e le tau fisili o tū tātū langa wale pa i o la inga taua ana. O lo avene i ai le wha alo alo le tātou whainga malo. Le hao le nao le tātou watunu. O le vi inga le nama le whaftai le tua. Sa fili tā nganga i ai le vaenga whawhai e le i whaingofi. Peitai, e tutusa uma le vaai e le whātua i le tua sa mautasi. I tātou tama ainga. E whātua aifo le fuiniu le lapalapa ua pale ai tu i ana. A le tofi tu whasolo wasa mali toa. A wasa tu pua. A wā i le paia le ainga sa le valasi. Wā le paia le ainga sa tuala. O le ngafa lapa le nae tu whasolo. O wā tō whinga maurulunga whapene i Samoa. O le fiafi Samoa mātou te le sola ngungu. Pei o le sola whaleata. Pe mātou te mau pe o le maua ana. O le anganga whaaftai. Whaaftai loto manatu mai. I le tau ati na hina o le tātou wainga o le whātua tua i le tua sa mautasi. E tangia i lima na ngā luenga. Whapei fo i na mātou tangi mai ina walo loma tātou whai ngā whirwhiringa. O i nei lava. O i nei lava sa watu ele soso an tele.
e usa no le fionga ile matailinga pa ia le ainga na mavae ina le tupu e le so tino le so toto e le masani au ngā luenga le tu e tala noi le nganga a lai una wha tu alo ia e tātou a inga i nei i utane peita i wa tupu maola sila sila le nei e fiaki sila sila fo le mātou tau nu mai le tau sanga ua mai e ma e ula tau tari wha lalo i uta e le ta e leo mātou nganga ma mori atu ai le nganga wha aftai tele ono lo tau manatu mai manatu ifo o le tātou whainga malo i sa ili a e tātou me ngaosi ai i e mawhai ai tūlanga o le atina ina tātou te le tā pā tupe le tunu Tango tupe nau tupe mamala e pule ai sa mo atoa. Au lau tau wha alo alo nei e fiafi. Ia lewa lava manu, mo titi manu lau tau wha alo alo wha tupu mo le wha tamari. Ia, mātou te mana malama e le. Soifuanga o lau tau soifua i nei. Tupe a me uma. Ia au le mātou sa vali mai. Ia na o le anganga lava o le mamori atu o le wha aftai. Tuloma au e te atu ngalu tātou whainga malo. O le ale suinga u whiri whiri i ai Samoa, ma le atua le neino fo inga, tātou whatua tua le nā. Au tātou umalama, sa tātou le heita pipi ho. Ha umalo tupuanga mai leo langa atoa tama me mea, tau tua ina le vaenga wha u whai pui pui ai ata o tamata. Ia la ta ia tu ale, le fionga sa wha pito, sui va vai! Aina va ai lo usipa. E le tu la fo ia Samoa. E le tu la fo ia Samoa lango le tunu e au wau ma ia tatou. Ai le tu la fo ia lava. Tai tai o le tu ngai o le ave atu lalo. O e vai mai o si se up. Ai asta. Wa upu mamafa ma upu lo lafo mai tali lava e fa lalo. Langa ia wau de va fero lo Samoa. Pale lo na ulu na fa lalo. Ona fa longa. Ai tumu no loto tu langa le tu malanga nu e te u ile va fa lo. Ya fa tai so mato leo matelinga le tu tau fa furuina la nga luenga e I fo fe tu mai langi e ta oto fo I fatuati ma tali mau ngafo awala ma tongi le tongi fa to la fa ma popo sila leo msi ma fa sinta ya Samoa ya alone la I tali manuia au tulanga nei fiafi nei fata iso mato leo mori le nang fa tai Samoa uma u foto mai nei aso Samoa le ainga ta tu fatasi o te atenga ta filinga pe no mato faiat mato walo fi fatino me uma mole manuia o tato o tunu tato tu fatasi ina ia mau Samoa fi le mu le manuia ai mai se lo na mai tato te vi ia ile tu e fa va manuia tato po Ia fariseu le ai ngā le pulenga I lawa fionga le te fono. Ave lava lo fonga ma fonga tau mori le fionga I le fonga fitalai. A pia foi I pa ia lasi o le ngai tu o le tatu whainga malo. Ia. E se le nei aso ma le pai mai o le anganga o le atua. A matu mai lava I maanga vanga pa ia le sunga le kopo. O ke le tangi a o mai alo I mata ia I lalo. O le mea ngai whai le anganga. E rei whai aia. Ngau ilo ai wa maka manuia lo ko a fio mai. Markala mai o au. O le kuleinga malasau nganga I lau fionga le take fongo. E le sa la ese so ka au. Pea ngau whai aku. O leo se el sa. O le whainga malo. Ia whafkai aku ia ke o kou, ka whafkai lau kou ka pinganga, au asa mua maong kangaka. Ai ai leo le ka ofi o ke fia whafkai aku sa moa. Mai ai mangua se I pa ia. Sa vai U polu mangongo a polima.
mo ku mo Samoa whaakai lo kou langolango mai. Whaakai lo kou sansangi mai. E moli aku lau whaakai kele I sa wau kamai kai. Whalkuam kausi. I lau kou langolango. Ole ai mai kau aku. E kele ai ki ngā ale ngai mawhukang. Msalo o isko I ngā ola e ngōi kual ma. Msalo iai ale aso e o mai ai. Ai whaakai aku ringe whae moi moi. Ia rofangia e lea kua. Ia whenkusi mai I ka komea I e whai. Ai ora ngō ia. Ia o whapea lea. Lea whikala lea e. Le lafo la o fionga kai whongo. Ole koe musu mai ngai koe inga ia e pe hore mi mika voile le a pe ole fast food kasi nga baku a lava ese lu ole fa pos fa malama o alfa moi ole fa fai al fast ia fast food kasi ya fenga ka penga iai kamali fai launga o yuka masa mo ingai o alfa moi ole fai nga malanga ia o kala akulea alo fangia le kuar ngai kuasu. Sala le umi le fiafi le nei sala le umi. La nga wale to ia se to tu. Ia misa e fa pea me atamali. Inga se pala malo le stamali. Fa I o matou fa pea o le se lau wafelea. Sene. E batu ina talo masine yelta kitu na inga de fia fa lo batu fo fetelai man au malanga ia talo masine yele so aftai. O le si afeta lale o lo lafo le na e au mai nei ia abatu ina tu vai lo to na ta po ia asiata male un moenga ia me se foi sa foto la fai ia male va atasi ia sa mo awane masal salo la ia deba o au le te 44 kapiteni deba na stay melo te mau ia la mato to upuna fa manuia le tu e fu fango to ne fiafi fa so fu mai manuia. Loa saunoanga o le fiafi whaftai ia o lea pea o nā matamele tua le tātou mawhitanga e whapena o le tātou toio e awe viinga toi rua mei e toi a maea o nā tātou talo whaiu saunia ele sunga le whaifeau peso pepe o na tawalunga leo le tātou mawhitanga le tau te whatasi mal mafutanga tina o le tawa sa mai li tele o whakita o le mafutanga la lava ia yoli mo tali pisia mai tina i le ngā luenga whakita la o fionga ale prestene i o la wha swafa o tau I swafa o le skating ei sista tupea la oli al maletoa ia o sista awa pau ia ba sista Lizzy a fia mai e taulunga tatu fama moe au la aya yuli le committee ale lango I toni uta ia male tulu o le seleni la fo il taimilea o le seleni na e a fifia I la presidente ma tai o tina le baftanga ele toi sau I la walia e alu sawa yo fa mal molen fa la tusi au mana fa tau seleni
tu sao le ao presidente ya to fa na tua tu ta tu maftanga tayao ya vai au foi ko bobu se e lua se fulu le uru marca ko kale mamoe male laisa ai ngui le vai tayao o tile to fa lava fai uma me o tu toe yo to fa lo ye tambaya Samoa tato felo tau lima itu ole address fata sirulua Carriage Square Suite 2D Taylorsville. Ya ol nau to fa fonga o tulanga o malava o seleni sa o to mau ya le o to fa fonga ila so la awaru tu malava ile se me to I want to tell you say in Facebook I fa mai ai to pel committee ai to pel no ya ko wala no fa mai o kamaka se ku ya wa ile sa Facebook au te lo u ma ko me ga fai o me le ya tu no ta ko ka walunga ya sa ai ma ftanga tina famol molele atato o malanga tato ave chavale famol mole tauna farfitu o taita to chavale le hotel e ese kalesia le wa la to o fo maya le la tato breakfast tayao e tawon tato yo le val famol mole tato ave chavale e tawona ye tato chavale le hotel le fitu tato tawnu yo le mauto fa fenga ele tu la val Luai tula ona tato te fo imole mo tato fono le hotel ele affortful e amal fa lo lava Bishop tato fa iu le talo na fa ile tato tawalunga te o pisa hotel lo mato toma le langi o mato fia le nei fiafi fa fo ia to vi ingo no lo te singa malo nganga sa lo to yo mato fa mo na uma fa tai male ola male malos no me uma o e fo ina ai mai so nei fe lo inga mato to le atu na ia pui lo la to so fu mo mato wola le atu e taliu le uto ia inga mala la fanga se yo mato wa dia le aso fo wa tai au la mato talo male mato wo lenga le ya la atu le sua fo lo pelo Yesu Kristo amen ya manuia le to tali watu awone afese to lala ba molmole to tonai tu la fono lala yo to fai malanga masama le mu ya sorry ta to felo I'm
Tell me what to say.